Is Jess back? No, not till October. See you in October. Yeah, I want to see this one though. No chance of being Carl. I've got a serious. I'm having a haircut tomorrow. I so need a haircut. Nobody's got powders. Thanks, Mike. This is it. Desperate haircut. I was checking if I'd go for a selfie or not. Not tonight. Okay, input 12. Yeah, input 12 at the. Didn't know either, because got all the cables and I'm playing it go fyny. Noswaith dda, a chroeso mawr I Pen-y-bont. Noson fawr, noson brysur. O PêL-DROED, a'n uwch gyngor Cymru JD I ddod heno. A fan hyn I ni, a dyna pwy arall sy'n yma. Hwlffordd wedi teithio I Pen-y-bont. Cyfan o fyw I chi y stadiwm gwydr SDM. Mae noson hyfryd, y noson fwyn. Yn gen I weld sut fydd hi ar y cae. Digon o dorf di tyrru yma ar gyfer hon yn erbyn. Wel, Hwlffordd, y tîm o'r y brig, fel mae'n pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Mae'n gynnar wrth gwrs, ond pethau'n mynd yn dda iawn iddyn nhw. Pethau'n mynd yn weddol I Pen-y-bont hefyd. A newyddion da I fi ac I chi sy'n gwrando. Mae Gwennan Harris yn cadw cwmni fi yn y pwynt sylwebu heno. Noson braf yn un Gwennan, edrych mlaen yn fawr at hon. Mae wastad yn braf yn Pen-y-bont. Ond ydw, edrych ymlaen yn fawr. Nwedig jyst I gweld sut mae'r ddau tîm yn chwarae, mae'r ddau'n hoffi cael y pêl lawr. A'n amlwg Hwlffordd wedi dechrau dan heb colli eto. A dyma'r gemau eraill, fel fi'n gweud, pawb yn chwarae. Felly, Hwlffordd ar y brig, Seinti Newydd yn mynd yn dda fel byddwch chi'n disgwyl hefyd. Nhw'n Aberystwyth hon yn dechrau yn hwyrach. Ceico yn y bala. Met, sut fydden nhw'n ymateb ar ôl y grasfang Harnarfon, Pontypridd, gwrthwynebu'r nhw. Wedi ennill yn erbyn Aberystwyth dros y penwythnos. Neu ni gadw golwg ar y Dre Newydd yn erbyn Caernarfon hefyd. Dre Newydd ddim di ennill na sgorio gol. Eto. A dyma y tabl. Mae yn gynnar Gwennan, ond yn amlwg bydd Hwlffordd wrth I bodd I fyny fyna. A falle bod hi'n, wel, dim sioc mae'r ddau sydd ddim wedi colli Hwlffordd yn un, ond mae'r Seinti Newydd i'r lleill. Fel chwaraewr, a'n amlwg fel tîm reoli, mae fe mor dda I cael dechreuad da, jyst I cael y hyder yna mewn a'r momentum yna I dechrau tymor yn y ddawol a dim pwysau arnoch chi wedyn.
Y tîm Hwlffordd yn yr hydl yng nghanol y cae. Ambell i newid bach, un sydd na o ran Ben-y-bont. A mae Rhys Griffiths, rheolwr, chwaraewr reolwr, sgoriodd y gol fuddigol erbyn Flint ar y penwythnos. Mae fe wedi camu i'r frainc. Felly Tom Tweedy, ond mewn i'r tîm yn ei lefe, 2 newid i Hwlffordd. Allan, Ricky Watts a Henry Jones, Iwan Evans i mewn, wrth ymuno Cefn yn haf, a Jordan Davies sy'n cael tymor campus ers ymuno yn llawn amser o Gei Conna. Cwpl o chwaraewyr wedi dal yn sylw ni'n barod, hwn yn un ohonyn nhw, Gwenan, Rhys Cafana sydd wedi ymuno o'r bari yn y haf. Ie, edrych ymlaen i gweld fe, mae fe wedi dechrau'r tymor ar dan, fan ni'n gweld fyna 3 gol yn barod, fewn y 3 gêm agoriadol. A mae fe'n creu llwyth o gyfleoedd hefyd, edrych i gweld faint o dylanwad mae fe'n gallu cael heno. Mae gŵr arall ymysg y goliau, fel o'n i sôn. Jordan Davies, oedd ar fenthyg tymor diwethaf, nawr wedi cael trosglwyddiad llawn o Gei Conna. Ie, fe'r un peth, 3 gol yn barod ac yn allweddol i Hwlffordd. Dath e oddi ar y fainc ar y penwythnos sgorio 2, a mae fe llawn hyder, edrych i cael dylanwad yn yr un modd a Cafna heddiw. Bryn Malcolm Jones, yr gŵr yn y canol, rhwng y dyfarnwr yn y pink, golgeidwad Hwlffordd, hefyd yn y pink, a mae 'da ni Melin Llachar yn y gol i Ben-y-bont. Do'n ni ddim yn colli gweld y chwaraewyr yma heno. Os mae'r goliadau mynd, fi'n credu fydd ni'n iawn. A fant o'n idig yn y sŵn fan hyn. Maen nhw'n ceisio adeiladu rhywbeth fan hyn. Ar y cae, oddi ar y cae ym Mhen-y-bont. A mae'r gefnogaeth beth yn enfawr, ond mae fe'n tyfu. A dyna'r newyddion da. Maen nhw'n chweched yn y tabl, gyda llaw, Pen-y-bont. Ond, os chi'n dilyn y wyddor Gymraeg, gallwn nhw fod yn 5ed. Union rhan record ar Flint, felly yr unig beth sy'n gwahanu nhw yw'r wyddor, ac yn Saesneg, mae Flint yn dod cyn Pen-y-bont. Yn Gymraeg, bydd yna hefyd, felly mae Pen-y-bont yn chweched yn swyddogol. A mae'n ildio'r meddiant yn gynnar Hwlffordd. Yn ceisio cipio y meddiant, y capten. Yn ôl yn ddwfn ar ddechrau'r gêm yma, Cain Owen. I fyny'r cae, trosedd, ni'n disgwyl clywed y chwiban a'r drosedd yn gynnar. Iwan Evans sydd i lawr. Ac yn barod ar ni'n gallu gweld y ddau system mae'r tîmoedd yn chwarae, maen nhw'n debyg iawn systemau. Mae llwyth o tîmoedd nawr yn chwarae gyda'r 3 yn y cefn, 4 ar draws y canol wedyn, a wedyn 3 yn y mosod. Ond sut nhw'n chwarae'r 3 yn y mosod o fydd yn ddiddorol i gweld fel arfer. Mae arfer bod tîmoedd yn chwarae gyda 2 falle lan gyda 1 tu nôl. A ni'n gallu gweld bod Hwlffordd yn sicr wedi gosod lefel Jordan Davies just tu nôl i Ben Fawrth a Jack Wilson ar hyn o bryd. We are aware of some technical difficulties if you're watching on YouTube expecting English language commentary. There is English language commentary, we're just having some few technical issues at the minute. Mike Davis and Kane McLagan of Barrytown will be with you once we fiddle with some leads and press some buttons. And Gwenan Harris and myself will carry on in Welsh. It's mostly Wenglish anyway, so you'll most probably understand some of it. And the pictures are there for all to see. A ni'n clywed gol gynnar, gol gynta'r tymor i'r Dre Newydd. Ddim di ennill yn disgorio hyd yn hyn, mae hynny wedi newid. Gol i ddim yn erbyn Cynarfon, a Cynarfon newydd taro 5 yn erbyn Met Caerdydd. Dre Newydd, ond o'r chwalbraidd yn y bala. Colli'r 2 i ddim, Nick Rishton sydd i chael hi. Glas Pyddlon. Ymysg y goliau. A nes i dorri ar draws. Bach o Saesneg i esbonio bod yna broblemau. Deall bod hynny wedi datrys. Dyma'r cefnogwyr. Mae yna Rhysau Llachar ar y cae. Goddi ar y cae hefyd. Y gŵr yn y Crys Hawaii yna. O dan yr arwydd. Smart iawn. Yn y goliau mewn bobman. Mae Wrexham disgorio yn gynnar yn erbyn Gateshead. Cwbl o gemau uwch yn y Lloegr hefyd. Pen-y-bont sy'n cystadlu. Daniel Jeffries yn ôl. A'r capten Owen i Ben-y-bont. Kai Whitmore. Am yn ôl. Ti'n gallu gweld y hyder sy'n gan Hwlffordd yn barod. Just yn y
lleoliad maen nhw moyn gwasgu'r bêl, maen nhw'n cadw blaen, maen nhw'n uchel iawn y cae, gorfodi camgymeriadau allan o amddiffyn Pen-y-bont yn barod, neu yn ceisio gorfodi nhw'n mynd yn hir. Ble Pen-y-bont pam mae Hwlffordd wedi cael y bêl yn amddiffyn nhw. Maen nhw jyst i eistedd off, yn bach fwy hapus i gadlu nhw cael meddiant yn y cefn a cadw siap nhw. Jazz Richards. Mwynhau i Pêl-droed unwaith eto. Ers cyrraedd Hwlffordd, symudwyd bach slick, oedd hi bron cyrraedd Ben Fawrth. Cystadlu ar yr asgell mae Hwlffordd. Y chwifan yn dod yn y pen draw. Hwlffordd eisiau cario ymlaen ar hediad fel yna. Gwaith dda yn reiddio fan hyn. Jyst y ffordd mae'n defnyddio i gorff yna. Rhoi corff rhwng Jazz Richards a'r pêl a wedyn troi Jazz Richards. A byswn ni fel chwaraewr ymysodol byswn ni'n ganrif fan'na gyda'r holl cae o flaen fi. Hwlffordd yn un o'r enwau newydd yn y tîm yma. Ym Pen-y-bont. Wedi dod o Ferthyr yn yr haf. Pen-y-bont yn ceisio taro Hwlffordd ymlaen. Oedd hi'n gyffyrddiad da sydd yn achosi problemau. Cam sefyll wrth i Kai Whitmore ystyried mynd amdani ochr y cwrt Cosby. Sa'n credu oedd e cweit yn barod am y bêl yna. Oedd e ddim yn disgwyl yr ail bêl i ddod ble oedd e. Dyna pam ath e'n Regan ar. 5 munud i mynd. Bywiog, dim ymheuaeth am hynny. Jeffries yn penio. Pen-y-bont yn tacluso, hapus i fynd yn ôl at Cain Owen, y capten mor bwysig i'r tîm yma. Ryan Reynolds yn gorfod mynd am yn ôl. Jeffries yng nghanol yr amddiffyn. Wrth ochr Borge heno. Mae enw'r chwaraewyr sydd yn y goll i Pen-y-bont mewn i amser. Mae angen cwpl o funudau. Llawer ar goll. Fawrth, gwaith da. Nôl at Fil, enw newydd. I gefnogwyr Hwlffordd, ddim yn newydd i'r gyngrair, ond Fil o Aberystwyth. Pas na at George, Ryan George, mae'n ras. Yngdo fe a Jeffries. Jeffries yn gadarn. Darllen y gêm yn dda fan'na gan Dan Jeffries, achos actually gath Cain Owen ei denu mewn gan symudiad Ryan George. Ryan George yn dod at y pêl yn gynta a wedyn neud yr bychiad yna mewn tu nôl. A wedi dal Cain Owen allan safle, so Dan Jeffries yn neud gwaith arbennig yn amddiffyn o. Ni'n gweud am y chwaraewyr ar goll, mae rhai nhw fan hyn. Yn am Pen-y-bont, Sam Snaith, Cedyn Coch, dechrau tymor, Sean MacDonald, anafu iddo fe, Lewis Harling wedi anafu hefyd, ydy'r un gêm gyntaf tymor. Mae Lewis Clutton yn un ohonyn nhw hefyd. Ond mae yna dîm cyfan, wel, hanner tîm gorddweud. O bosib fan yna. Pen-y-bont yn cyrlamu drwy'r canol, dwi ddim yn drosedd. Sydd drwodd i'r golgeidwad Zach Jones. Ond ie, ni'n sôn Sam Snaith, Harling, MacDonald, Clutton, Ashley Evans di cael anaf cyn y gêm diwetha yn ebyn y Flint, tra'n ymarfer, na pan oedd Rhys Griffiths ddechrau. Georgievski hefyd, Costa Georgievski. Felly mae yna 6 fan yna, allech chi ddadle byddai'r 6 yn dechrau. Rhan fwyaf o'r gemau i Ben-y-bont. O, maen nhw'n mynd yn dda. Dim esgusodion. Cafana, drwy'r canol. Edrych am rediad Hwlffordd eto. Dechrau bach bywiog fan hyn. Wel, sonion ni am Cafana cyn y gêm, a jyst yn y munud diwetha, pan mae Pen-y-bont yn llwyddo i gael ei mewn i'r gêm, pa mor beryglus mae fe'n gallu bod 2 waith. Unwaith mae fe'n cael methiant o'r bêl, peth gyntaf sydd ar ei feddwl yw i troi gwynebu, redig at yr amddiffyn Hwlffordd, a dyna beth chi moyn fel reolwr i gweld am ysodwyr chi'n hyderus ac yn ddewr. Maen nhw'n barod am hon. Cain Owen yn hir, Jeffries yn ei chanol i. Yn codi, Cafana yno eto. Llawn hyder. Ffamlau fel y Gwenan yn sôn, di cael dechrau campus i'r tymor. Cafana un arall sy'n ymuno o'r bari, 3 gol hyd yn hyn. O fel ni'n gweud o'r blaen, jyst y ffordd mae fe wastad yn ceisio troi, gwynebu'r gol. Dim lot arno, chwarae teg, ond dal. Droed gyflym, ceisio ffeindio hanner llathen i cael yr ergyd.
Oedd Ianno'n amlwg ar ei coes fwy o wan fan ond bydd hi'n hapus gyda dechreuad a hapus bod e'n gweld digon o'r bêl yn y 10 munud gyntaf. Pen-y-bont eto, Cafana eto. Rhaid ei rediad, tafiad fyddi. Ond ni'n enwi'r chwaraewyr sydd ar y goll, nes ni ddim enwi, Mael Davies. Mae fe nôl ar y fainc o le, daeth ymlaen fel eilydd ar y penwythnos. Felly mae yna 7 fwy na lai, ddim yn dechrau o ran Pen-y-bont. A maen nhw dal, di ennill 2 o'i 3 gêm gyntaf tymor yma. A'r gêm gollio nhw yn y Seintiau Newydd, ar ôl 91 o funudau yn ildio i golli o gol i ddim. Felly dechrau addawol dros ben iddyn nhw. Ond mae dechrau Hwlffordd yn well. 3 gêm, ennill 2, 1 gêm yn gyfartal, ddim wedi colli. 3 i ddim yn ebyn ebys ar y penwythnos. 1-1 cyn hynny, ebyn y bala, yn y bala. Nhw'n ennill gyda 7 munud i fynd. A'r gêm gyntaf, yn allan o gol i ddim, gartre yn ebyn Cynarfon. A dyma Lee Jenkins. Un arall sydd wedi symud o Aberystwyth yn dathlu ben blwydd heddi hefyd. Ni'n weld faint o ddathlu fydd na. Ond yn mynd i weid yn y 90 munud nesaf, yn yr 80 munud nesaf erbyn hyn. Un o'r chwaraewyr mwyaf cyffroes yn y gyngrair, Lee Jenkins. Trosedd fach, fan yna. Dwi'n ni sylwebu i chwarae. Prawn di Sul, y chwarae ferched Abertawe. Efo Met Caerdydd. Mae yna rhaid sôn am Jenkins, fod e'n dal, ond gwrandwch ar Mark Jones, wrth i fod o fe. Yn penio'r bêl fel cawr. Mae yna gyfle i benio fan hyn, dyna mae Hwlffordd yn gwneud. Nôl y dawi. Tîm cartre yn cael cyfnod o feddiant, Woods ymlaen. Woods yn galw amdani nôl. Holl ffordd nôl at Little, enw newydd arall yn hym Pen-y-bont. Whitmore ar rhediad o ganol Cai. Mae'n ei cael cic on yn yw dîm hefyd. Whitmore yn chreu'r prysur dros ben yng nghanol Cai. Joio'r sgil bach yna eto. Positifrwydd, a chi'n gallu gweld weithio pan mae yna reolwr sydd yn ymysodwr. Achos mae fe moyn i'r chwaraewyr bod yn ddewr, cymryd pobl ymlaen, ffordd nath e troi fan'na, jyst sgiliau gweithiodrys i ennill y cic gosod. Cain Owen eto, maen nhw'n beryglis mewn sefyllfa fel hyn, a'r peniad yn glanio ar ben Billy Borge. Heibio'r gol yr athi. Dechrau da i Ben-y-bont, Gwennan. Ie, maen nhw wedi bod yn pwyso yn y 5 munud diwetha, mae'n Ben sant a... Cain Owen, chi'n methu gofyn am croesiad well. A mae fe'n neud yn gyson hefyd, roi reit ar yr arian, sy'n disgwyl i Billy Borge neud yn well fan'na. Oedd digon o gyflymder ar y bêl yn barod, ond mae cael rhywun fel Cain Owen yn y tîm yn sicrhau just safon o sefyllfaoedd cic y cornel yna. Mae'r droed chwith na. Mae'n hydolus. Hyd y lledrith. Agor tin beans yn rhaid. Mae'n rhywbeth am chwaraewyr gyda. Mae'n just troed chwith, gyda rhywun yn tal y bil. Mae'n edrych yn well o troed hyn. Pan maen nhw ar ei cryfa, mae fe ar y chwith, mae Mael Davies ar y dde. Mae Mael Davies yn gallu pingio i hefyd. Diddorol yn siarad y Mael tipping gath anaf cas y chwarae Cymru ec. A doth e nôl yn hollach. Tony, big hwn o'r gyntaf, oedd yn iawn, ond oedd e ddim yn gallu taro'r bêl o'r gyfforddus a goddau a'r pingio yna. Mae fe'n iawn nawr, mae fe'n nôl nawr, ond doth e nôl o'r anaf, oedd e'n goffo cymryd hoi fach arall allan cyn dyn nôl 100%. Ond sy'n hwyrol i wneud hwnna hefyd. Rediad cryf gan Tweedy. Tom Tweedy i Ben-y-bont drwy'r canol yn edrych am Ryffel. Hwlffordd. Hwlffordd am ddiffyn. Tipyn. A ddechrau'r gêm a dyma chi Whitmore eto. Ryffel, Owen. Yn edrych am Whitmore. Hwlffordd yn gwneud digon. Fydden nhw'n hapus da llif y chwarae ar hyn o bryd. Yr ymwelwyr yn amddiffyn yn gyson, a maen nhw wedi cymryd un gyflym. Whitmore, hapus i dderbyn y gic gornel. Na'n joio sut mae Cai Whitmore yn ymuno mewn gyda'r chwarae o'r sefyllfa canol Cai yna. Mae fe'n fwy na digon hapus i wneud y rediadau mewn tu nôl. Yn wedig os mae blaenwyr Pen-y-bont yn cael ei denu at y bil a mae'r lle mewn tu nôl wedyn gwaglau mewn tu nôl. Mae fe'n fodlon wneud y rediadau yna, mae hwnna wedyn yn gwasgu'r ehangu'r Cai.
Pen-y-bont eto yn pwyso. Mae'n glanio yn gorfod troi. Mae Nathan Wood. Owen. Cymorth yn cyrraedd. Wood yw'r cymorth. Cain Owen gorfod creu'r lle i'w hun. Penderfyniad goeth, cadw'r meddiant. A Whitmore nawr, y chwaraewr dyfna o ran Pen-y-bont yn sydyn. Sut yn y byd mae gymaint o le gan Wood. Yn aros am Cain Owen, gymaint o le gan Owen. Mae hyn yn beryglus dros Ben yn eitha rannu ddi ar draws y gol. A mae mewn i'r gol! Pen-y-bont ar y blaen. A Kavanagh sydd wedi taru eto. Maen nhw wedi bod yn pwyso. Maen nhw'n heiddi honna. A mae Pen-y-bont ar y blaen. Rhys Kavanagh. 4 iddo fe tymor yma. Pen-y-bont yn dathlu. A nhw llawn heiddi yna. Cain Owen yn neud y rediad rownd y cornel fyna. A jyst y pwyth wedyn ni ceisio ffeindio rhywun. Cyffyrddiad drwm actually yn reiddo gan Rhys Kavanagh. Chi'n gallu gweld sut mae fe llawn hyder yn y ffordd nath e ymateb. Actually, fi'n gwneud e bach o toe poke. Ond digon o bwer i fynd heibio Zach Jones. A maen nhw'n heiddi yna fel wedi sydd. Maen nhw wedi bod bend at y tîm gorau. A ni jyst yn meddwl mae Hwlffordd really angen cael gafel ar y bêl yma yn uwchlan y cae i ceisio cael amddiffyn uwchlan yn cael sylfa mewn i'r gêm, ond Pen-y-bont yn cymryd mantais o'r dechreuad dda. Wel, Kavanagh wedi cael 2 yn y gêm gyntaf yn erbyn y Bala. Wel, 2 goliau gyd, yn allan o 2 gol i ddim. Mae ddim yn sgorio yn y Seintiau Newydd. Pen-y-bont ddim yn sgorio, colli'r gol i ddim. Mae'r un gol arall i Kavanagh yn erbyn y Flint. Hwlffordd yn ceisio taro nôl yn syth. Wel, hwnna, braidd yn sinigaidd gan Bors. A dwi'n credu bod yna gerdyn yn ymddangos, dyna hi. Bors yn gweld y bygythiad. A ddim eisiau gweld yr ergyd yn dod mewn. Beth yw'r cryf? Be sy'n dda gan Jordan Davies fyna yw'r cyflymder mae fe'n redig arno fel amddiffynol. Mae fe'n anodd iawn pan mae rhywun yn redig ar y cyflymder yna. Ceisio atal nhw, a dyna pam chi'n gallu gweld falle'r... Wel, oedd e jyst ddim wedi amseru yn gywir. Ond mae lot o chwaraewyr ymysodol actually yn y rafu hunan lawr yn y sefyllfa yna, ble mae'r cyflymder mor bwysig, a dyna pam oedd Jordan Davies wedi cael ei llorio. Nw'n gallu gadu hon. Iowan Evans dros y bil. Feel. Dewyswch chi. Mae'r 3 fan hyn yn gallu taro nhw. Davies, Feel ac Evans. Swn i fel cwmni o gyfreithwyr yn sgorio goliau o'r gobeith fan hyn. Pwy sy'n mynd â hi? Evans sy'n mynd â hi hefyd. A ddim beryglus. A'r gol geidwad ar draws. Absalom yn gwneud digon. Techneg arbennig ar hwn. Cos oedd ei redig lan yn weddol fflat i'r bêl. Ni'n meddwl ydy yn mynd i gallu llwyddo i cael ei lan a lawr, ond dych chi'n gallu gweld pa mor gyflym mae'r bêl yna. Mae'r hediad y bêl yn dod lawr y dip gath arno fe. Trosglwyddiad diddorol o dyrwyddon cefn yn yr haf. Hwlffordd yn ceisio taro nôl. Jenkins syth at Absalom. A mae'n rôl yn y gêm. Mae'n gyfartal Ben Fawrth sydd di taro. Pen-y-bont wedi llwy'r reoli, wedi mynd ar y blaen, a mae'n ildio bron yn syth. A mae Ben Fawrth, y gŵr lleol, wedi cael ei gol gyntaf o'r tymor. Mae'n gyfartal. Mae'n dipyn o gêm hefyd. Wel, mae wastad yn cyffroes pan fi dod lan fan hyn. A'r un peth, y ffordd mwy o berffaith i ymateb trwy sgorio'n syth. Lecyn ni jyst gweld hwn gan Absalom eto, ond ni'n meddwl falle gallu fe wedi dal y bil. Fyna, fi ddim yn deall pam mae'n defnyddio ei fres fyna, pam mae'n amlwg fe yw'r unig un sydd y cosbi fyna sydd yn gallu defnyddio i dwylo. Fydd Rhys Griffiths fi'n siŵr yn siomedig iawn, nwedig ar ôl y gwaith galed i cael eich un gol lan i ildio mor sydyn a camgymeriad bys ni'n gweud, mae'n siomedig iawn. Hwlffordd eto, Fawrth ymlaen. Bach yn gryf oedd y bas, teg at Wilson. Mwy o goliau yn mynd mewn ar hyn o bryd. Ond mae Dan Roberts di sgorio i Ebus, yn ebyn i gyn glwb Ebus ar y gwaelod, colli tair allan o dair. Ar y blaen ar hyn o bryd, cofiwch bod Dre Newydd di sgorio am y tro cyntaf tymor yma. Dre Newydd 1 Caernarfon dim. Ar ddechrau'r noson, dyna'r 2 waelod i chi. Ebus a Dre Newydd. Ddim yn gymryd y sioc bod Ebus lawr yna.
Dipyn o sioc yn y dre newydd. Wedi bod nhw ddim wedi sgorio. Nes i siarad cyn y gêm o Chris Hughes yn bala. 2 gêm, maen nhw ddim wedi ennill, ddim wedi sgorio. A nes i ofyn os oedd hwnna'n poeni Na jyst gweld fy'r digwyddiad fan hyn. Ni'n gweld Andy Dyer, y gŵr yn y gilet i glas. I roi ar gwallt i'r di yn y gymeriad yn y gyngrair yma. Hwlffordd yn pwyso eto. Cyn reolwr Port-Talbot, Mr Macron. Hwlffordd wedi deffro fan hyn ar hyn o bryd. Nôl mewn. Gan Jazz Richards, mae'n beryglis, Absalom allan. Chydig o nerfau o bosib gan y gol-geidwad, Cain Owen. A ni chwarae i fyny'r cae. Nawr Jazz Richards ar cyffyrddiad. Wel, Campus, Fawrth ymlaen. Hwlffordd yn edrych mor fywiog pan maen nhw'n ymosod. Symudiad da fan yna. Just y pwynt y gyfrif, oedd Chris Hughes yn gweud, ni ddim yn poeni bod ni ddim wedi sgorio. Wedyn nath hi'n 2 gêm heb sgorio, felly mae'r gol na heno yn mynd i godi calon heno. Yn sicr, a fi'n credu falle bod e'n trio cuddio'r ffaith bod e'n poeni os bod e'n gweud. Weithiau, os chi yn creu digon o gyfleoedd, mae hwnna'n helpu, a os chi'n methu rhai syml wedyn, chi'n gwybod fydd hwnna'n dod. Ond i fynd 3 gol heb sgorio, mae hwnna'n bendant mynd i poeni. So, i sgorio mor gynnar, yn mynd i bod elfen enfawr o ryddhad. Wel, Jazz Richards yn ôl yn amddiffyn, a dwi ddim wedi codi. Cyffyrddiad bach gath i stopio'r sefyllfa beryglis. Mae wedi aros lawr. Chi'n mynd trwy ystadegau Jazz Richards. Oedd e chwarae'n uwch gyngor, Lloegr, gyda Abertawe. Yn amlwg i Gymru, oedd e na yn y noson arbennig na'n erbyn Gwlad Belg ar y ffordd i Euro 2016. Ond, a wedi cael digon, cael llon bol o'r gêm, yn sydyn gyda Hwlffordd, mae'n mwynhau eto, mae'n ein o'r dîm y fforddi, yn chi'n gwybod be? Dwi'n eich yn rhy addawol fan hyn iddo fe. No, mae ddim yn edrych fel rhywbeth. No, ti'n gallu gweld. Mae wedi gêm ar ben. Ond ti'n gallu gweld bod e ddim yn rhywbeth o ran... Wel, o'n i'n mynd i gweud, ond mae ddim yn edrych fel rhywbeth cyhyrol, achos y ffordd oedd y ffisio fan'na'n rhoi triniaeth yn edrych o gwmpas i gwddog a'i ben. Dyma'r rheolwr newydd yn Hwlffordd, Tony Pennock. Y gŵr wrth y lliw. Mae'n waith da rheolwr i wneud, fydd nhw'n ei lyddio. Unrhyw syniad? Dim syniad, mae hwnna'n edrych fel rhywbeth. Ond weithiau, dyna'r problem, mae llwyth o anafiadau difrifol actually yn dod, ble mae neb all o gwmpas. Dwi ddim yn edrych fel bod e mewn llwyth o boen, ond yn amlwg mae yna rhywbeth sydd yn anghyfforddus. Mae'n syndod, fel ti'n sôn, chi'n clywed gymaint o chwaraewyr digwyddiadau fel yna sy'n edrych yn ddi-nod yn sydyn. Mae rhywbeth di fynd y le, maen nhw allan yn fusoedd. Mae'n anodd yn amlwg asesu o fan hyn, ond ymateb ar y fforddwr. Tîm wrth ochr y cae. Weithiau fi'n credu hefyd, dechrau tymor, chi ddim moyn cymryd gormod o risg fel y fforddwr. Sy'n teimlo fel llwyth o gemau i ddod. Man o man, jyst falle bod bach yn fwy o falus na bysach chi ar diwedd y tymor ble mae'n angen reidio bod y chwaraewyr yn gorau, mwy o profiadol yn gorffen y gêm. Wel, Iori Humphrey sy'n dod i'r cae yn 19 oed, sy'n ymddangosod fel eiriau'r tymor yma. Mae'r gair amryddawn wedi cael ei greu i'r gŵr yma. Mae fe'n athletwr. Oedd e'n gyda'r scarlets am gyfnod yn gricedwr. Hwlffordd, gyda Jenkins yn codi eto. Wel, ni'n gweld fa mor beryglis yw Jenkins yn yr awyr. Fe gath y peniad nath arwen at y gol. Oedd yno eto. Oedd e'n mor gryf. Ydy, a mae'n amseru'r naid yn dda fan hyn. Ond mae'n anodd achos mae'r bêl just tipyn bach tu nôl fe, so mae angen i fe wedyn creu'r pŵer, ond mae fe'n weddol bell allan o'r cwrt Cosby. Gol arall yn uwch yn y Cymru, JD. Cei Conna ar y blaen o gol i ddim. Gartre yn erbyn y bala. Digon yn digwydd ar hyn o bryd yn y gyngrair. Digon yn digwydd fan hyn hefyd, sy'n eisiau edrych yn bell, ond ebys ar y blaen o gol i ddim. Cei Conna nawr ar y blaen o gol i ddim. Stratwlis sydd i chael honna. A'r dre newydd ddim di sgorio tan heno, mae'n 2 i ddim yn ebyn Cynarfon. Aaron Williams, prif sgoriwr tymor diwetha, sydd i chael hi, methu cic o smotyn yn gynharach yn y tymor. Bydd wrth i fodd i gael honna. Bydd i reolwr wrth i bodd. Cynarfon di curo Met 5-1 ar ôl i Met ennill yn ebyn Aberystwyth o bedr i ddim. Hwlffordd, ach i dafliad a'r peniad ymlaen yn beryglus. Mi oedd na drosedd, ond
O, ble, dath y tafliad na. Gwedwch. Ie, dy'r gyngor yma ddim yn gwneud synwyr weithiau. Met yn eich bedair i ddim yn Aberystwyth, a colli o 5-1 yng Nghanarfon. A mae Carnarfon yn colli o 2 i ddim yn y dre newydd, o ddim wedi sgorio cyn heno. Dyna beth sy'n dda fi'n meddwl, achos mae'r gyngor mor cysadleol, mae pawb yn gallu curo pawb. Fi'n gwybod yn amlwg, mae pawb yn sôn am y seintiau newydd. Ond, to fel Pen-y-bont tymor yma, mor agos o cymryd rhywbeth allan o'r gêm yna. A mae fe mor dda, mor cyffroes i wylio. Ni'n gadw golwg ar sefyllfa'r seintiau newydd heno hefyd. Mae yn diddorol, gwrs maen nhw'n setlo Rhyffel, cyfle i Rhyffel, Cion Rhyffel ar bediau da. Symudiad da i Pen-y-bont, Whitmore o bellter, mae'n gwyro ar gol geidwad tu ôl i'r un y pen draw. O, digon yn digwydd fan hyn. O, chwarae dda gan Pen-y-bont i creu'r cyfle ni gweld fan hyn, just PêL-droed 1-2 cyffyrddiad, arbediad dda, wedyn fan hyn Wood, oedd e jyst angen, pan nath e rolio'r bêl nôl ar diwedd y cwrs Cosby, fi'n credu i Whitmore, oedd e jyst angen sicrhau bod e'n rhoi ar y llawr, oedd e'n bêl erchill i Whitmore ceisio reoli a wedyn cael yr ergyd. Ond PêL-droed ddeuniadol iawn gan Pen-y-bont i creu'r gyfle unwaith eto. Mark Little yn cael y peniad, oedd angen ddich, mae Hwlffordd yn dod eto, na edrych mor fywiog, Hwlffordd ar peniad ar y postyn pella gan Ryan George. Dal yno. Hwlffordd yn ennill y tafiad, Jordan Davies yn ceisio manteisio. Ni'n clywed y rheolwr Tony Pennock yn bloeddio i gyfarwyddiadau. Mae'n edrych yn fywiog pan maen nhw yn clicio fel petai. Hwlffordd ddim wedi colli tymor yma, dim sioc bod yn edrych yn fywiog. Wel, mae yna eilyddio fan hyn o ran Pen-y-bont. A'r gŵr ni wedi bod yn gwylio yn ofalus, y sgoriwr, Rhys Kavanagh yn gadael a Miles Davies yn dod ar y cae. Mae yna si wrth ochr y cae, bod hwn yn dactegol, Gwennan. A dwi'n crafu mhen, achos dwi ddim yn deall pam felly. O na fi, achos fi'n gwybod mae Hwlffordd wedi dod reit nôl mewn i'r gêm yn 10 munud diwetha. Ond i cymryd, dechreu'r mwyaf peryglus chi, bys ni'n gweud. Amddiffyn maen nhw nawr. Absalom allan. Bach yn ansicr yn nath e ddigon. Allai ddeall gyda Miles Davies ar y car drwy'r dydd, drwy'r nos, drwy'r tymor. Dim problem gyda hynny. Ond y ffaith mae Kavanagh sy'n gadael yw'r hyn sydd wedi synnu ni. Camgymeriad gan Absalom eto. Chi'n gwybod beth, yw'r gol geidwad ddim yn edrych yn hyderus ar hyn o bryd. Nath ein arbediad da o'r gegri ddallu dacl gan Rhyffel. Neb yn tynnu allan o honna. A bant nhw eto, Cion Rhyffel. Mae hwn di dal yn sylw ni heno. Wood i Pen-y-bont, y crys y glas yn cyrraedd y cwrt Cosby. Ond y gŵr yn y pink yn gwneud digon. Wood eto. Hyfryd gan Wood am gyffyrddiad. Owen. Y croesiad. Unwaith eto, y droed chwyth na. Chi'n disgwyl. Bydde honna mewn mewn. Jeffries yn cadw'r pwysau. Owen eto. Taclus, Whitmore. Sgiliau da ac yn benderfynol Whitmore. Mae'n y gymorth tu ôl iddo fe. Mae'r penderfyniad anghywir gan y chreuwr canol cae am unwaith Fawrth yn ddwfn dros ben. Nôl mae'n dod at Rhyffel. Bach yn fler. Wel, o beth allai weld hyd hyn, oedd yna ddim yn eilydd tactegol o ran y siap dy beth, achos mae Miles Davies yn mynd draw i'r ôl y sbellwr dde. A mae wedi gwythio wedyn Nathan Wood yn uwch lan y cae. I ble oedd Rhys Kavanagh. So, oedd e'n edrych fel i fi, oedd e gyda bach o limp yn dod off y cae. Rhys Kavanagh. A siŵr bod yna'n anaf i ddod ar rhywun mor allweddol oddi ar y cae. Wel ie, 4 gol tymor yma. Sgorio heno. Mae fe'n cael rhyw driniaeth i'w benglin hefyd ar y fainc. Fi'n credu falle bod rhywun di holi a bod yr ateb di bod gyda tafod yn y boch o bosib pam chi'n gwneud hyn. Mae'r theori yn ymhenni. Rhys Griffiths, gwych y stori bod wedi sgorio y gol fuddugol ebyn y Flint dros y penwythnos. 42 yn ei gweud. Nes i ddrysu dan rhifau. 42 oed. Amddiffyn mae dîm e fan hyn. Hwlffordd i ymateb yn wych ar ôl mynd ar ei hôl hi. Ond rhaid canmol yr ymwelwyr, tîm Tony Pennock yn edrych yn fywiog. Ni sôn am
Rhys Griffiths, dyma fe eto werth nodi, Tony Pennock. Nath e adael Hull yn y bencampwriaeth. Wedi fod am 8 mlynedd. Gath e gyfnod gyda Aberystwyth diwedd un tymor i achub Aberystwyth, 2017. Ond a Hull ddim eisiau fe adael, oedd yn rhan o'r tîm y fforddi, ond oedd e'n gweud bod eisiau bod yn reolwr. A i wneud hynny, mae'n rhaid cymryd rhyw gyfle feithiau. O, na'r peth weithiau, fel wedys ti, ti'n gallu bod yn y clwb gorau yn byd, ond os ti ddim yn mynd i cael y cyfle yna i fod a cael y profiad mewn i unrhyw beth o reoli a bod y prif dyn fan'na. Mae'n rhaid chi mynd rhywle arall, a'n amlwg mae fe wedi, a gwaith arbennig o dda hyd hyn. Ti'n gallu gweld pa mae'r angerddol yw e hefyd, ond mae fe'n... weithiau ti'n cael rai reolwyr sydd yn camu nôl tipyn bach gadael i'r hyfforddwyr falle i wneud mwy o'r siarad, ond ti'n gallu gweld bod e ddim yn un o'r reina, yn y ffordd mae fe'n arwain o ochr y cae. A mae'n cael gweld i fab hefyd, sydd ar y fainc i Pen-y-bont yn y gol. Tafliad hir yn beryglis, ble mae'n glanio, wel Reffel mewn ar y gol geidwad. Ond chi'n disgwyl y chwiban, ond dwi'n hanner cytuno gyda'r Reffel fan yna. Bydd i'n ddorol gol hon eto. Dwi 100% yn tîm yr ymysodwyr fan hyn. Mae unrhyw beth yn cael ei roi i gol geidwad. Mae'r ongl ddim yn helpu. Os mae mewn dwylo'r gol geidwad yn amlwg. Mae llawer y ffel o draws hefyd, ond... Ond fydd Zach Jones bach yn hapus, yn siŵr. Bron hanner awr di mynd fan hyn. Ddim yn cwyno am yr arlwy. Gêm gyffroes dros Ben na Owen i mewn yn gyntaf. Woods bron manteisio. Dwi newydd sylweddoli, chi'n methu gweld hyn, ond mae Gwennan yn gwisgo pinc yr i lliw ar gol geidwad, a glas i Pen-y-bont, sy'n cymlogi pawb, a di oherwydd Hwlffordd. Fi'n impressed iawn Gwennan, mae'n rhaid i gweud. Ti'n meddwl Ben-y-bont. Ti di meddwl am hyn? Ti'n meddwl am pawb. Dim ffafriaeth gan dîm sylwebu sgorio. Na, ti'n beth, fi jyst yw rili mwynhau pan mae'r cyffroes mae'r gêm hyd hyn. Fi wedi gweld cwpl o'r gemau'r pencampwriaeth tymor yma. A ni bron yn cwbl i gysgu'n gwylio un gêm, wythnos diwetha, gyda Abertawe. So mae'n hyfryd i bod mewn gêm ble mae... Ydyn maen nhw'n ceisio chwarae ar y degau, ond weithiau hefyd yn edrych i chwarae yn uniongyrchol, ddim yn ofni mynd yn uniongyrchol, a'i creu problemau, troi'r amddiffyn arall o gwmpas. A dyna pam, ti'n gweld gymaint cyfnogwyr fan hyn hefyd, maen nhw'n moyn gweld pêl-droed cyffroes iawn. Nes i weld y gêm gyntaf fyw ar sgorio Pontypridd Flint, mae rhaid dweud, oedd hi ddim yn glasur, a mae hwnna'n bod yn garedig. Oedd hi'n gêm araf neu oedi, achos mae yna symudiad i Ben-y-bont fan hyn. Ond y ddau dîm yn newydd, a hefyd y gres yn damfaid. Tanio, mae'r ymwelwyr fan hyn, Hwlffordd, bant yn nhw eto, Fawrth yn arwen y symudiad, Wilson nawr, Wilson yn mentro. Pen-y-bont yn rhwystro, Wilson eto. Ond syth ar draws. Dal yn ansicr. Wel, mae pawb yn troi tuag at y dyfarnwr. Beth yw'r penderfyniad? Cic corner yw i. O, fy ni gweld hwn eto. Cos o gwylio fe'n fyw, oedd yna bend at rhyw digwyddiad. Mae Bos yn edrych fel rhyddhad o bosib. Wel, dim Bos oedd yno. O ie, Jeffries dath o draws. Ie, nath Davy just roi Do. coesau allan fan'na. Rhys a Brwsesi. A'r gic postyn pella, pwy sydd yno, Jenkins, ond oedd hi'n beniad. Campus allan. Gan Ben-y-bont. Boj a'r peniad yn gadarn. Dyna ble mae Boj yn well yn amddiffynol o'r sefyllfaoedd fel hynna. Ni wedi gweld eiliadau cyn ble mewn sefyllfa un yn erbyn un oedd e ddim yn edrych yn cyfforddus. Ble unrhyw beth ble mae'r bêl yn yr awyr. Mae fe'n hapus, mae fe'n cyfforddus iawn yn delio gyda'r problem yna. A Jenkins yw'r broblem, mae Hwlffordd yn gwybod hynny, nôl â nhw mewn i'r canol. Pen-y-bont yn gwneud digon, gwerth mentro o bellter. A ddys i sôn yn gyflym am y gem ni wedi gweld o'r sgorio, a oedd y gem gyntaf ddim yn wych, Pontypridd yn ebyn Fflint, ond 2 dîm newydd, a ddyn 35 graf wrth ochr y cae. A'r penwythnos erchill na o ran y gres, felly mae angen meddwl am bopeth, i lle jyst cwyno am safon y gem, oedd hi mor boeth. A probably y 2 tîm ddim wedi moyn colli'n chwaith achos gem gyntaf, ond hefyd, sa'n credu bod chi'n gallu gofyn i'r chwaraewyr i chwarae gyda'r un dwysedd pan mae'r tîm herydd mor boeth a na achos yn amlwg ar ôl 30 munud mae'r corff jyst ddim yn mynd i gallu delio gyda beth sydd angen wneud fel arfer. A ddyn anhygol o boeth. Ni wedi bod yn Aberystwyth Met yn taro 4 fan yna promed gwych
gan y Met. Bala yn ennill efo'n Drenewydd o ran y gemau byw yw hyn i gyd. Felly mae'r gemau wedi bod yn gwella, felly mae'n ni'n dweud llawer. Penwythnos agoriadol na yn y gris. Neb eisiau colli fel oedd Gwennan yn gweud. Hon heno hefyd. Gem fyw o Gaernarfon i ddod nos Wener. Gem y merched i chi di Sul. Ni'n brysur, mae'n braf. Bod yn brysur. Hyfryd gweld i tymor yn ôl, nag fe? Bendant yn ôl. Hwlffordd wedi ymateb. Mae hwnna beth da, mae'n siŵr bydd rheolwr Tony Penn wrth i fod o'r ffordd maen nhw wedi ymateb. Wel, oedd cael y gol syth ar ôl i Pen-y-bont sgorio yn gwneud gymaint o wahaniaeth, achos mae fel bod e'n ôl i gêm fel oedd e cyn yn amlwg. Ond ers y gol, ers bod nhw wedi cael y gol yna ar y 15 munud, nhw sydd wedi bod y tîm sydd wedi bod yn pwys yma Pen-y-bont ddim rili wedi gallu cael gafel ar y bêl mwyn ag unrhyw beth. Mae lot o'r chwarae wedi bod yn hanner amddiffynol Pen-y-bont. Jamie Veal sydd i chymryd i. Veal o Aberystwyth, tymor diwetha, a Jenkins hefyd. Mae'r cyfuniad mad yn gyfarwydd iawn o'i gilydd. A diddorol gweld Jeffries yn gwylio Jenkins unwaith eto. Maen nhw'n edrych amdano fe ar y postyn pella yna. Oedd e'n codi, oedd Wilson yno hefyd. A digwyddiad yn gynharach Gwennan, o'n i'n gweld Jenkins yn dechrau ar Jeffries, a wedyn ni yn mynd tuag at Borge hefyd. Mae fe'n cadw'r amddiffynwyr mewn brysur iawn. Ydy, mae fe, os ydych chi'n gweld fyna, mae fe llwyd wedi colli Daniel Jeffries fyna. Borge jyst wedi amseru'r wneud ar peniad yn gywir i helpu ei gyd amddiffynwyr. Dyma nhw eto, Hwlffordd, mor beryglus o'r ciciau cornel ma. Yw Pen-y-bont yn gallu gwrth ymosod. Mark Little yn y newydd. Yn hun Pen-y-bont. Ar gwaith i glyrio. Ymlaen â nhw unwaith eto. Ryan George ar rhediad. Wel, oedd y bas gan Abruzesi. Yn edrych am Fawrth a George. 10 munud i fynd yn hanner cyntaf, 1-1 fan hyn. Hwlffordd heb golli, cofiwch. Ar y brig ar ddechrau'r noson. Wedi taro nôl ar ôl bod ar i hôl hi a nos Wener, fel o'n i'n sôn, byddwn ni ar yr ofal. Caernarfon yn cwrdd ac Ebus. Ar hyn o bryd, Ebus yn ennill y gol i ddim yn ebyn Flint. A Caernarfon yn colli yn y Drenewydd o 2 gol i ddim, a di Sul. Cofiwch amdano ni. Abertawe, yn ebyn Met Caerdydd. Edrych mlaen yn fawr at hon. O stadiwm yn Abertawe. Dwi'n hoff iawn o enw'r stadiwm. Na, werth mai Liberty. Swansea.com rhag ofn y noddwyr yn gwrando. Na ni weid yn Abertawe byddwn ni. A byddai'n sylwebu gyda Gwennan ar yr un pryd mae Arsenal yn Man United, Gwennan. Great. Edrych ymlaen gweld Gwenti trwy'r prynhawn tra bod fi'n crio, probably. Gawn ni weld. Ond na, fydd e'n gêm dda. Dau tîm sy'n wastad reit lan fyna. Yn frwydro yn erbyn ei gilydd. Pa ni'n sôn am? Pa gem ni'n sôn am fyna? Wel, dim Arsenal Man United yn amlwg. Byddwn ni ddim yn sôn am honna. Beth am y ffaith bod ni yn y stadiwm na yn Abertawe? Fain o beth achlysur yw hwnna? Chi ddim eisiau swnio nhw ddoglid, achos felly mae fyna dylai fod, ond mae eto, mae fe'n bwyd. Y tro gyntaf yw e, mae'n mor ardd o cael, nwedig ar ôl y haf. Ni wedi cael o ran pêl-droed merched ym Mhrydain, yn amlwg fi gwybod Lloegr oedd e, ond beth mae hwnna gobeithio mynd i wneud, o wedi wneud ac yn gobeithio mynd i parhau i wneud i'r gêm. Mor bwysig, so mae fe'n sylfaen arbennig i'r merched yna. Jyst cael bach o status a teimlad fel bod nhw... Hwlffordd yn chwarae gêm bach beryglus, ond dim problem i Jones sy'n clyrio. Mae llwyddiant merched Lloegr, mae'n mor ddiddorol. O'n i ar faes y Steddfod diwrnod ei rownd derfynol. A, cadw golwg ar y sgôr. Neb yn cwyno. Oedd pawb fel war y teg, maen nhw wedi ennill. Byddai'n wahanol iawn wedyn ni tas y dynion. O, benda. Wel, o'n i fyna, ac o'n i'n cefnogi Lloegr, a fi byth mewn bywyd fi'n neud hwnna. Yn amlwg, rai o'r chwaraewyr oedd yn chwarae, yn arfer bod yn cydd chwaraewyr i fi. Ond fi'n credu, achos mae'r holl cefnogwyr yn cefnogwyr pêl-droed, a jyst moyn gweld y gêm yn llwyddo i fi, dyna pam fi'n gweld oedd pawb mor hapus i weld nhw'n ennill. Ma'n o deimlad fel yna o gwmpas y gêm. Mae'n gerdyn melyn i Lee Jenkins y drosedd ar Miles Davis. Ti'n beth, nath e'n dda fan hyn, achos dath e ar draws, ond ddim wedyn yn cael corff yn y lle gywir. Oedd e'n ceisio gythio Miles Davis allan gyda'i gorff. Ddim yn cael corff yn y lle gywir i gallu gwneud yna, ond amlwg wedyn yn rhoi'r
cic ryd I ffwrdd a... Cerdyn Melin yn y bach yn... Na, ni'n meddwl oedd hwnna'n deg nath e tynnu Mal Davies i'r llawr, ond ti ddim wedi dod I arfer gyda amddiffyn mor ysgeilus yna gan Lee Jenkins. Cain Owen dros y bil. Chris y glas. Yn chwilio am le yn y cwrt Cosby. Gymyn o symudiad. Oedd hi'n edrych am Mark Little. A nawr mae Hwlffordd yn ceisio gwrth ymosod. Mae Cain Owen at Little. Owen eto. Ond bod tro mae fe'n croesi chi'n disgwyl I rhywbeth ddigwydd. Ond oedd Zach Jones yn disgwyl am honna. Ie, oedd jyst angen rediadau well ar draws gan chwaraewyr Pen-y-bont. Ond os bys unrhyw yn dangos y clip yna eto, jyst y ffordd mae Cain Owen yn ffeindio ac yn creu gwagle I fe hun I cael lle I wneud y croesiad yna. Jyst y symud I un cyfeiriad I cymryd amddiffyn gyda fe a wedyn tynnu nôl yn syth. Jyst chwaraewr o safon mor uchel. Jenkins yn gorfod mynd I fyny'r cae. Yn y dan bwysau am eiliad. Wilson hefyd dan bwysau. Dyma'r digwyddiad bach yna eto. Unwaith fe'n pasio fan hyn, jyst gwylio'r ffordd mae fe'n newid cyfeiriad yn gyflym. Jyst I creu rhan y gwag, mae fe'n amlwg wastad moyn y pêl ar ei troed chwith. Ond y ffordd mae fe'n neud hwnna, chi actually'n cael eich dysgu hwnna yn ifanc iawn os chi'n moyn y pêl am rhywun yn dyn I chi, mae angen symud nhw. Ond mae dweud a neud e'n hollol wahanol. Hwlffordd yn brysur yng nghanol y cae gwaith da. Ganddyn nhw hefyd Evans. Yn gystadleuol. Jeffries yn clirio. 5 munud I fynd. 1-1. Fel yn gryf. A Rhys. Rhys ddim yn cwyno. Na, joio na, dim brolio i'r llawr. Chwaraewyr galed yn y gymryd yma. Os ys ond chi siarad ar rywun fel Dave Edwards sydd wedi ymuno da'r Balas tymor diwetha I gadarnhau hynny. Oedd rhywun sydd wedi chwarae ar bob lefel. Oedd o'n olawio, dim yn ôl y dyfarnwr wedi gweld I yn y diwedd. Na, Dave Edwards yn sôn y sioc mwy o gathedd pan mor gyfforol oedd y gyngrair. Mae'n dychmygu na. Weithiau, achos bod rai o'r tîm yn chwarae'n fwy uniongyrchol, mae'r pêl yn yr awyr falle bach fwy nag oedd fe'n disgwyl. Ond mae angen bod yn gryfach. Nes I ofyn o fe, ti'n meddwl bod nhw'n targedu ti achos pwy o ti? Oedd yn gweud na, nhw'n fylai pawb. Felly digon teg. Ond o blaid, Will Evans ddim yn I gasnewydd, rwy'n fel Dave Edwards yn gweud, lle hwnna o blaid Will Evans, achos mae fe'n barod am y frwydr gorfforol. Ta beth fan hyn, mae'n sylwn I ar un o bryd. Pen-y-bont yn pwyso eto. Miles Davies ymlaen fel eilydd yn codi. Problemau'n hwyr yn yr hanner cyntaf I Hwlffordd, gwaith amddiffynol I wneud. Woods. Na'r ergyd yn y pen draw, Miles Davies. Bydd wrth I fodd yn ôl ar y cae. Allan am gyfnod hir. Ys torri bigwn yn chwarae Gymru ec. Pen-y-bont yn cyflymu pethau. Whitmore eto. Hoffwn I gweld ystadegau redeg Kai Whitmore. Mae fe just llawn egni. Mae fe pob man wastad yn cael lawr. Weithiau fi'n pryderu achos mae fe actually yn redeg allan o siap a mae'n gadael wedyn Ryan Reynolds ar ben ei hun bach yn agored yng nghanol y cae. Ond fi'n joio'r egni, y bwfrydedd, yr angerdd sydd gyda fe. Clybiau cartre I gyd yn ennill ar hyn o bryd. Met Caerdydd ar y blaen. Sam Jones di sgorio eto tymor yma. Ond ne, boddi cartre yn ennill hyd yn hyn. Gêm Aberystwyth o'r Seintiau I ddechrau'n hwyrach na'r gweddill am 8 o'r gloch. Wrth nodi hynny. Hwlffordd. Jordan Davies y prif sgoriwr. Dal yno yn opsiwn. Ymlaen at Iori Humphreys yr eilydd. Ath ymlaen i'r ymwelwyr. Gŵr ifanc. Ryan George. Nôl at Humphreys. Wilson. Humphreys o'n bwyllog dros ben. Os rhywun o'r ddiwedd y symudiad i'r cwestiwn. Jordan Davies. Yno, Miles Davies yn I wylio. Wel, ddim yn croesi cystal o hynny, neu cliriod len I weid Abruzesi. Miles Davies eto. Pen-y-bont yn ysgeilus. Braidd.
Ennill y meddiant yn ôl, yn ildio'r meddiant. Bron yn syth unwaith eto. Rhys Ambrosesi, nôl at Davies. Yn cadw'r meddiant yn dwt Dylan Rhys, y capten. Lle bod nhw'n gweld hanner amser yn agosáu. Os na un cyfle hwyr hawdd i Moel Davies. Wood yn cynnig i hun. Edrych am Ryffel. Siap am ddiffyn o Pen-y-bont fan am wych gyda'r 5 ar draws y cefn oedd y rili anodd i Hwlffordd ffeindio unrhyw fath o bêl trwyddo. Maen nhw jyst angen i fi, jyst angen newid y symudiadau. Os mae un symudiad yn dod at y traed, mae angen i rhywun arall wedyn trio ymestyn yr amddiffyn. Jyst i creu'r bylch yna, fel ni'n gweld nawr. Fawrth sy'n bygwth. Ni'n sôn am pwy sy'n goll i Pen-y-bont. Mae un enw ar goll o ran Hwlffordd, sef Henry Jones. Wedi bod fyny ac i lawr yn tymor diwetha, ond i dechrau tymor yma'n dda iawn i Hwlffordd yn chwarae yn y safle rhif 10, felly bydde fe'n gwneud gwaniaeth o'r noson fel hyn. Ie, bys yn enwedig yn y modd yna o ceisio ffeindio gwagleuodd y pocedi a jyst creu gwaglau i cyd chwaraewyr. Cos weithiau, pan mae tîmoedd yn amddiffyn yn dwfn fel yna, mae yn anodd, so mae angen y symudiadau yna i ceisio symud, mae fel bach o puzzle neu jigsaw mewn ffordd. Mae'r chwaraewyr fwyaf talentog, creadigol, yw rai gorau o ceisio torri lawr amddiffynau. Gadar. Little yn clirio at Moel Davies. A Ryffel, ychydig o le gan Ryffel. Peniad clyfar hefyd. Yn creu'r cyfle i'w hun. Jenkins allan ar yr asgell. Moel Davies. Yn ôl yn y tîm. O, hyfryd. Gan Pen-y-bont. Chris y Glas yn disgwyl yn y canol. Oedd na gyfle, dim amheuaeth am hynny. A Whitmore oedd yno eto di torri yn glir o ganol cae. Ie, o pwyllog i ddechrau gan Pen-y-bont, ddim yn gorfodi'r pas. A wedyn unwaith oedd y rediad yn amlaen, fel wedyn sydd blaen faint o weithio mae'r cae Whitmore. A be nath yn dda, oedd troi yn syth at y gol, chi jyst yn disgwyl i un o amddiffynwr Hwlffordd i ddod o draws, ond Zach Jones yn fwy effro. Eiliadau ola yr hanner cynta. Os na gyfle i Pen-y-bont. Owen. Hwlffordd yn gwneud digon. A dim dyma'r amser i fentro. I fyny'r cae a hi. Ond Evans yn gwneud gwaith da. Sicrhau bod ychydig o bwysau ar Absalom, y gol geidwad. Nôl y daw i Rhys, y capten sy'n codi. Jenkins yno eto. Fil yn erbyn Whitmore. Ond Evans sy'n disgyn trosedd gan Whitmore. Ddim yn cytuno. Ymuno'n Ionawr o Rydaman, Kai Whitmore. Mae wedi creu argraff ys cyrraedd y gyngor yma hefyd. Ydy, o. Fi'n meddwl bod un o chwaraewyr gorau ar y cae yn hanner gyntaf. A fo wedi'r egni sydd gyda fe yn amddiffynol, ond hefyd yn ymysodol. Y ffordd mae fe'n ymuno mewn gyda'r chwarae. Chwaraewyr dda iawn. Chwaraewyr allweddol iawn i Pen-y-bont ar hyn o bryd. Dwi'n trio gweld beth yw'r tatŵ o'r i fraich chwyth e. Mae Jamaica gyda fe. Edrych fel tap hyn teip ti di ceith, fe fo cofio reini. Ie, ti'n colli fi na. Cyn CDs i dynod, Gwenan. O, Reina, na. Fi'n digon hyn, cofio Reina, ie. Mae nhw yn y Walkman. Nawr te, diolch. Ffyw. Ie. Arfer recordio'r siartiau. Ie, pob tio. Do, dyna ni. Dyddiau da. Plant dyddiau, mae gyda dim syniad. Dim syniad yn nhw. Wel, pan fi'n yr ysgol yn dysgu rai, a fi'n sôn, a maen nhw'n edrych arno fi mor blanc o fi. O'n i arfer meddwl bod fi lawr gyda'r cool with the kids, down with the kids. Na, dim ragor. O'n i'n trafod Reuben Colwell cyn y gêm, gwyn i glywed ganddo fe cyn fwyr o'r sgorio. A gath ei enni 2002. A dweud cwpan y byd. Dyna ni. Ni sôn am bopeth y blawr hyn sydd o'n blaen ni, a mae digon i sôn am yr hyn sydd o'n blaen ni. Mae wedi bod yn hanner cynta campus. Fan hyn, rhwng Pen-y-bont a Hwlffordd. Dau dîm sydd wedi cael dechrau da i'r tymor. Ben Fawrth wedi disgleirio i'r ymwelwyr. Fe sydd wedi llusgo'n yn ôl mewn i'r gêm yn sgorio ar ôl 17 o funudau. A hynny ar ôl i'r prif sgoriwr sgorio i Pen-y-bont Rhys Cafan a Gathi. A dyna lle mae fe ar hyn o bryd. Wedi gorfod gadael y cae. A'n cael derbyn triniaeth. Mwy o broblemau o ran anafiadau i Pen-y-bont. Mae'r 11 ar y cae yn perfformio ar hyn o bryd. 1-1 felly. Ar yr egwyl fan hyn heno. Pidwch mwyn o bell.
Dewch nôl ato ni. Falle byddwn ni cyrraedd y stafell newid. Erbyn ni, Rhys Gafana, ymddeiriadau. Dwi'n eisiau clywed jocs o fi anafiadau. Dyna ni, dewch nôl ato ni, wedi'r egwyl.
Ywch chi'n Cymru JD heno, pawb yn chwarae. Y gym sy'n cael y sylw ni yn fyw, honna Hwlffordd lawr, y rhestr, Pen-y-bont 1, Hwlffordd 1, Ebus, di colli bob gym, 2 allan o 2 ar y blaen o gol i ddim, yn erbyn Flint, Ceicona ar y blaen, yn erbyn y Bala, un buddigoliaeth gan Ceicona cyn heno. A fydd hynny yn 2 i Neil Gibson. Met Caerdydd di cael crasfang yn Arfon ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Pontypridd, Sam Jones ar gol. A dre newydd, ond nhw ddim di ennill, ond nhw ddim di sgorio cyn heno. Maen nhw'r blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Caernarfon. Diddorol bod ni'n di-sgor rhwng Aberystwyth a'r Seintiau Newydd. Dechreuodd hwnna'n hwyrach, 8 o'r gloch dechreuodd honna. Ond, di-sgor, mae'r Seintiau wedi bod yn gadael un hwyr hyd yn hyn tymor yma. Dyn nhw ddim di colli, yn union fel Hwlffordd. Hwlffordd yn dechrau noson ar y brig. Ac mynd ar ei hôl hi fan hyn. Fe daron nhw'n ôl bron yn syth. Un ar yr egwyl. A mae wedi bod yn gêm gystadleuol, yn gyffroes ac yn gyflym. Wedi mwynhau Fawrth gath y gol i'r ymwelwyr. Y gŵr lleol. Wel, lleol i Hwlffordd, ddim yn lleol i Pen-y-bont. Chi'n deall fe fi'n trial dweud. Maen nhw'n ceisio taro ar ddechrau'r ail hanner yma. A Rhys Griffiths yn bloeddio i gyfarwyddiadau. Mae'r tafliad na'n beryglus hefyd gan Jack Wilson. Dal yno Ryan George yn mentro. Gwennan Harris sy'n cadw cwmni i fi yn y pwynt sylwebu heno. Ni wedi mwynhau'r hanner cyntaf na. Ydyn, hanner dda iawn. Gyflym, cyffroes. A be fi wedi joio yw gan ystyried bod e'n dechrau'r tymor a fel arfer hyd yn oed 3, 4, 5 gemau mae pawb dal yn trio ffeindio ffordd nhw ran ffitrwydd. Mae ddim di edrych fel hynna i fi. Mae pawb di bod ar... Mae'r gêm di bod ar cyflymder dda, ar ddwysedd dda. A dyna pam fi credu mae'n di bod mor agored, bys ni'n gweud hyd hyn hefyd. Tony Pennock, y gŵr newydd wrth y lliw yn Hwlffordd. 7 clwb di newid rheolwr haf yma. Mae hwnna'n... Wel, yn mentro braidd. Zach Jones allan yn clirio, ond 7 clwb di newid rheolwr. 12 clwb sy'n y gyngrair. Mae'n ystadegyn rhyfeddol. A un ohonyn nhw yw Hwlffordd, Tony Pennock yn camu i mewn. A newydyn o reolwr ddwywaith. Wel na, newydyn o reolwr hanner ffordd drwy tymor diwetha. Wayne Jones yn gadael. Nicky Hyan o Wlad Belg yn cyrraedd. A fe di mynd nôl i Wlad Belg. Ryan George ceisio creu i'r ymwelwyr. Mae'n i dda! Peniad syth at y gol. Wel, dim syth, ond y col geidwad yn gwneud digon Absalom i lawr yn gyflym. Oedd angen bod hefyd. Symudiad da gan Jack Wilson i ffeindio'r hanner llathen i gael y peniad i ffwrdd. A wedyn jyst... Ond i'r peth gywir trio cael ei lawr mewn i'r llawr ond Absalom yn mateb yn dda. O, gwaith gwych fan hyn gan Woods. Woods yr holl ffordd i Woods yn mynd yr holl ffordd i Pen-y-bont. Mae'n mewn! Raffel sydd wedi taro. Mae Hwlffordd yn mynd i bod yn cam sefyll. Woods ar gwaith creu. Woods yn taro'r pren a'r postyn. Nôl dath i at Raffel. Dwi'n yn siŵr faint oedd Raffel yn gwybod am honna. Mae'n mewn nawr de. Mae dyfanwr ar draws. Mae'na sgwrs yn mynd i ddigwydd fan hyn. A'r cwestiwn yw, ble oedd Raffel pan nath y bêl yn ôl iddo fe. Mae'n gol. Mae Pen-y-bont yn ôl ar y blaen. Hwlffordd methu credu'r peth. Dyw Pen-y-bont ddim yn poeni. A Cian Raffel a'i gol gyntaf yw glwb newydd. Rhy hawdd fan o ran amddiffyn Hwlffordd i gael i Wood cael y cyfle i gael y bil lawr a wedyn yn amlwg jyst mynd heibio mor hawdd. O, pwy yw yna sydd yn agos i'r... Mae dal yn agos bod yna amddiffynwr nôl. Fel wedys i, mae fe ddim yn gwybod braidd unrhyw beth amdano fe. Jenkins sydd ôl. Jenkins, fi'n credu bod e'n... Mae'n edrych o bod Jenkins ar y linell i fod yn... Wel, mae'r swyddogion... Ar yr olwg gyntaf, mae'n edrych o bod nhw wedi cael hwnna'n gywir, mae'n rhaid gweud. Bys ni'n cytuno, fi'n credu bod Jeffries yn yr un lle. Ond o safbwynt Tony Pennock a amddiffyn Hwlffordd, bydd e'n gandrell jyst yn y ffordd naif iawn, gadl y pêl trwyddo gan golgeidwad Pen-y-bont, gadl i Wood cael y amser i ceisio reoli'r bêl. O, cyfan yn dod o Hwlffordd yn cael peniad ar y gol. Oedd a wedyn jyst Absalom yn chwarae'n gyflym. Hwlffordd ddim yn ymateb yn digon gyflym ac yn amddiffyn ddim fel maen nhw wedi yn y hanner gyntaf. Amser gweitha erioed i ildio hefyd. O, fi'n Pen-y-bont wrth i bod. Dyma ni, Wood eto. Fel
ifanc yw Iori Humphries yn dod arno, ond dysgu gwers yn gyflym fan'na. Os ti o dan pwysau, just cael ei allan. Rhoi amser wedyn i'r amddiffyn a'r tîm i ail-sefydlu, cael nôl mewn siap nhw. I fod yn dig, mae rhediad Wood, mae'n mynd heibio Dylan Rhys, y capten hefyd. Nath sawl amddiffynwr gael ei twyllio gan y rhediad gan Wood. Mae fe'n chwaraewr peryglus dros ben. A record Hwlffordd ddim yn un gwych yn erbyn Pen-y-bont. Nhw wedi cwrdd llawer ar y lefel yma. 4 games wedi bod. Ond Pen-y-bont ennill 2 ohonyn nhw. Hwlffordd ddim wedi ennill yn y gyngrair, uwch gyngrair Cymru. JD hynny yw. Maen nhw wedi cwrdd yn y cyngrairiau is. Ar y blaen, a Cain Owen yn ceisio creu eto. A digon o grysau glas yn cyrraedd. Jordan Davies ceisio arwen y gwrth ymosod. Mae'n beryglus hefyd, Iowan Evans. Dal yno Wilson, mae yna gyrff yn cyrraedd y cwrt Cosby. Os ydyn nhw'n gallu darganfod Evans oedd yno, di parhau da'i rediad, 4 set ar draws. Ond eto, syth at Absalom. Wel, oedd hwnna'n cyfle, achos ar un adeg, oedd e'n 4 chwaraewr yn erbyn 2. O'n i'n meddwl falle reiddiol. Gallu Iowan Evans i parhau, fi'n credu, gyda'r rediad, ond beth o'n i wedi joio yn y sefyllfa yma, oedd y ffordd oedd Miles Davies di amddiffyn y sefyllfa. Fe oedd un o'r olaf nôl yn y llinell cefn, a ath e allan i pwyso Jack Wilson, a wedyn yn synhwyrodd gyda fe digon o cymorth, a gadael wedyn, fi'n credu oedd yn Cain Owen oedd nôl yn amddiffyn, a nath e symud nôl mewn i'r ardaloedd canolig. Hwlffordd yn gwneud mor dda i ddod nôl mewn i'r gêm ar ôl ildio yn yr hanner cynta. A wedi bod yn creu, ond mae angen neud ei gyd eto nawr ar ôl ildio yn gynnar ar ddechrau'r ail hanner. Bydd Rhys Griffiths wrth i fod, y gwr yma ddim. Tony Pennock, creolwr newydd Hwlffordd. Amser gweitha i ildio hefyd, syth ar ôl hanner amser newydd roi llwyth o gyfarwyddiadau newydd. Falle cwpl o newidiadau, achos i fi mae'n edrych fel bod Pen-y-bont i newid siap hefyd. Gweld Miles Davies yn fwy gynolog. Edrych fel bod nhw'n chwarae gyda 4 yn y cefn nawr. Jyst yn edrych i gwarchod yr ardalaeth canolig yn fwy. Little, enw newydd i'r gyngor yma, Mark Little. Chwaraewr profiadol. Borge di newid i Gris. Ys dim rhif o cefn y Cris. Ond os ni'n cofio, mae Borge yw'r un heb rhif. Byddwn ni'n iawn yn sylwebu. Fan hyn, gwaed ar y Cris yn ôl y sôn. Hynna'n well gan Iori Humphries fan a'n dysgu o'i wers. Just unrhyw fath o pryder oedd gyda fe. Gael ei syth allan, rhoi amser wedyn i chwaraewyr Hwlffordd dod nôl mewn i siap. Amddiffyn yr ardal canol yna o'r gol a'r cwrt Gosby gyda niferoedd. Jeffries yn camu fyny o'r cefn. Pen-y-bont ar y blaen o 2 gol i 1. Wel, pawb yn disgwyl y tafliad hir. Dim fel na oedd hi, Owen. O Whitmore oedd yn ffigio, dim Owen. Mae'n tywyllu, llyged fi'n wael. Yn bell yn enw ochr arall y cae. Mae'n tywyllu. Wel, na beth sy'n digwydd yn y nos. Glyfn fod yn sioct. Hyd yn oed yn yr haf. Mae aros dar sylwebu, dwi'n credu. Pen-y-bont, Jeffries. Eto, yn achosi problemau. Jenkins yn hapus i dyranu honna i fyny'r cae. Jordan Davies yn rhoi pwysau ar Absalom. O ble mae hon yn glanio, gwedwch. Problemau i Hwlffordd. Wood yno eto i Pen-y-bont. Mae Owen yn y canol. Wood yn gosod i at Whitmore. Fe darodd i Jenkins. A Jenkins yn y fan a'r lle a'i freichio lawr wrth i ochr. Ddim yn seildio dim yn y cwrt Cosby. Na, nath Jenkins yn dda i cadw breichio fe yn agos i'w gorff yna. Mae hwn yn dod mewn ar cyflymder. A jyst yn dod oddi ar ei frest. Ond eto, y pelinion gyrch yna lawr yn hir lawr y cae gan Absalom a Hwlffordd yn stryglo i amddiffyn yn erbyn e. Owen eto, Jeffries eto yn barod amdani Little i mewn yno. Ond y chwaraewyr tal cryf yn cywio am hon. Borge yw un ohonyn nhw. Little. Gosod hon yn ôl. A'r clip bach yn y pen draw gan Ryan Reynolds. Dros y bar mae'n mynd.
y ffordd mae'r pêl yma'n symud yn yr awyr hefyd. Mae'n methu cadw e lawr. Jyst yn pwysio nôl bach gormod. Pam ni'n gweld y bêl yn mynd lan yn yr awyr. Tipyn o gêm o'r Barclaetham, Caernarfon wedi cael un yn ôl, Drenewydd ar y blaen o 2 gol i ddim ar yr egwyl. Goliau cyntaf, Drenewydd o'r tymor. A mae Ben Wyn di taro. Drenewydd 2, Caernarfon 1. A wedai be, mae'n gynnar, ond sy'n Pen-y-bont yn gallu ennill hon. Bydd y driftpwynt arwydd y cawl dros Ben. Mae chi'n ystyried y chwaraewyr sydd allan wedi hynafu. Lewis Harling, Sean McDonald, Lewis Clutton, Ashley Evans, Georgievski, Sam Snaith wedi cael cerdyn coch yn gynharach yn y tymor. Rhys Cavanagh wedi gofod gadael y cae heno. Ond ni'n sôn am hanner tîm allan ar hyn o bryd. Mae yna gol yn y bencampwriaeth hefyd. Caerdydd yn colli gartre yn erbyn Luton. Bod yma'n hapus dy honna i ddweud y lleia. Hwlffordd, problemau yn y Cwrt Cosby. Digon yn ôl na i Pen-y-bont. Fawrth oedd yn cystadlu. Whitmore dal yno, Evans. Ymlaen i Hwlffordd, Davies cael ei amgylchynu. Gŵr ifanc, Iori Humphreys i'r ymwelwyr. A mae'n bas daclus, Davies. Mae'n gofod mynd am yn ôl ar hyn o bryd. Ambrosesi. At Iowan Evans, allan yw'r grig gan Rhys Griffiths oedd i tan hynny. Ni'n clywed y cyfarwyddiadau yn glir, Humphreys. Ymlaen â nhw. Syth at Mael Davies. Ac yn ei dro at Tweedy. Tom Tweedy, lle i Whitmore. Mae Woods un ochr i Whitmore. Cymorth yn cyrraedd, Owen. Pwy sy'n disgwyl yn y canol. Digon o grysau gwyn ydi. A chi'n gweld ar y llun. Wood eto. Wedi creu'r ail gol. Owen. Nawr maen nhw'n bwyllog. Owen di parhau dairediad. Yw e am fentro. Whitmore. Dal i edrych am ei gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru. JD. Ond fy chreuwr mor ymwysodol. Mae'n mynd i ddod. Pryd yw'r cwestiwn. Woods yn dal i fynd. A cic gol fydd i gwaith da yn amddiffynol gan Hwlffordd. Ie, gwaith da yn amddiffynol. Ddim i neidio mewn achos mae Nathan Wood, chreuwr mor twyllodus, gallu mynd ar y 10, gallu mynd ar y 8. A chi'n gallu gweld fan hyn jyst defnyddio i gorff yn dda fan'na. Jack Wilson. Woods tymor diwetha. Ystadegau blesio pob reolwr. 11 gol ym mhob cystadleuaeth. Nath e greu 7 gol hefyd. Ar rhywun fel an eich tîm chi. O, chi'n gallu gweld, yn amlwg pan mae chwaraewr llawn hyder, mae fe'n neud gwahaniaeth, ond mae fe yn chwaraewr hyderus. Ond mae fe'n pigo lan y bêl, wastad moyn mynd syth at yr amddiffyn, a mae fe gallu mynd y 2 ffordd, a mae hwnna mor anodd i amddiffyn yn erbyn. A dyna pam mae fe'n creu gymaint hefyd, achos mae fe'n digon cyfforddus i torri mewn ar ei droed dde, sef ei prif droed mwyaf grifau, ond mae hefyd yn hapus i fynd lawr yr eslys a croesi. Ond ni'n edrych ar safleoedd y clybiau yma dros y tymorau diwetha. Nathon ni weld y gol geidwad. Jones dan ychydig o bwysau. Little yn rheoli. Davies. A fe deimlodd y dacl yn hwyr lawr y fe. Mael Davies yn ôl yn y tîm. Dechrau fel eilydd heno. Wedi camu'r cae yn lle Cavanagh. Sgoriwr y gol gyntaf. Yn amddiffynol, mae Miles Davies yn chwarae ble nath dod ymlaen arno fel ôl y sgellwr, ond pan mae Pen-y-bont moyn chi cael y bil lawr y chwarae, mae fe'n symud mewn i'r safle canol cae yna, mae nhw moyn iddo fe cael ar y bil. Yn chwarae mwy o technegol yn y gyngroed. Gallu pasio trwy Anau. Cain Owen Jones yn meddwl ddwywaith y gol geidwad. Cic ornel fydd hi. Zach Jones yn y gol. I Hwlffordd. Lewis Brast i ymuno hefyd. Gynto Gei Conaf, ddech chi'n gyfarwydd ar enw. Oedd ddim gyda clwb pan nath ymuno yn yr haf. Ddim yn y garfan heno. Newidiadau yn y gol o ran Pen-y-bont hefyd. Ashley Morris di mynd i Bont y Pridd. Absalom sy'n y gol heno. Yma Alex Pennock yno. Mab rheol yr Hwlffordd. Pen-y-bont, ath i dros ben pawb. Little yn ei chanol i syth at y gol geidwad Jones. Mark Little yn synhwyro cyfle. Bron hanner awr yn weddill
A Little wedi dod o Iowfil yn yr haf. Profiad, digon o pedigree o ran I gyn glybiau hefyd. Pen-y-bont yn cryfhau yn dawel bach. Hwlffordd. Wel, yn twyllio ei hunain, dal yno. Gwaith campus yn y pen draw gan Ryan George. Edrych yn wedi colli ddi. Iowan Evans. Eto, chi'n clywed yr out. Rhys Griffiths sy'n cadw'r cyfarwyddiadau'n syml allan. Jenkins. Mor hyderus ar y bil. Ambrosesi. Nawr mae hwnna'n beryglis dros ben pawb oedd hi'n gyfle eiraidd am gyfle I Jack Wilson. A mae fe'n gwybod hynny hefyd. Y bas yn berffeth. Yr amddiffyn ar goll. A Wilson yn methu'r cyfle. Wel, gath e'r peniad 5 munud yn ôl. Just cyn I Pen-y-bont cael y gôl yna. A beth nath yn dda iawn oedd ddod tu nôl I Jeffries fi'n credu fan'na. A dyma'r cyfle I Little... Mae'n anodd yn y sefyllfa yna. Mae gymaint o cyrff yn y ffordd. Mae fe'n anodd I gwybod ble'n union I ceisio roi'r bil. Nath e'n cadw ar y llawr yn meddwl falle bod yna yw'r lle gorau. Peniad wan wedyn. Digon hawdd I Zach Jones yn y gôl, ond bydd Jack Wilson mor siomedig. Achos nath e'r gwaith galed. Nath e tynnu oddi ar Dan Jeffries ar y postyn bellach. Jeffries ddim yn gwybod ble oedd e. Sefyllfa corffa ddim yn digon dda. Gwylio'r bel o ddim yn siŵr. Nath e penio'r bel lawr, ond diffyg cywirdeb ar y beniad. Hanner awr I fynd. Yr tymor yn dechrau byrlymu yn y PêL-DROED. Mae'r tymor rygbi yn dechrau nos Sadwrn. Yn fyw o'r S4C. Pontypridd yn erbyn Caerdydd. Na chi gêm I ddechrau'r cyfan. A'r gêm fyw gyntaf am Pontypridd. Rhaid bod yn gyfio sgorio. Syniad da. Eol Sardis yn croesawu gwylwyr S4C. A bydd hwnna'n frwydr ar unrhyw lefel. Cyd gweithwyr yn chwarae Pontypridd, so gobeithio yn geithio'r gêm dda. Fyw ar Caerdydd, Mr Kelly Morris. I'n gwylio'n ofalus. O, Whitmore. 3 yn I amgylchynu efe. Mae'n dal I fynd, Whitmore. A di ennill cic rydd i'w dîm. O, dwi'n mynd I stopio I fod yn deg na fe. Kai Whitmore. O, gwaith dda. Mae'n mor egniol, ond digon dawnus hefyd. Dwi'n mynd siŵr pan bod nhw'n cwyno. Mae'n edrych o cic rydd. O, yn bendant. Ond nath e denu mewn 3 chwaraewr fan'na. A dal ffeindio'i ffordd allan mewn sefyllfa gul iawn. A mae'n gic rydd mewn man peryglis. Wel, yna ambell I fan peryglis pan mae Owen dros y bil. Cain Owen, capten. Pen-y-bont. Os yna gyfle arall i'r tîm cartre. O, maen nhw'n ffigio. Clyfar a ddi bron yn campus hefyd. Little yn cyrraedd yn hwyr. Jones yn barod I clirio. Wel, o'n i'n sôn bod hi'n ddiddorol, bod hi'n di-sgôr ar goedlan y parc Aberystwyth yn ebyn y seintiau newydd. Mae hynny di newid. Mae'r seintiau di sgorio. Ben Clark sydd I chalu. Mae'n mynd I fod yn dymor hir I Aberystwyth. Enillion o'n ebys ar y penwythnos agoriadol. Wedi colli bob gêm ers hynny. Mae'r Flint di taro nôl yn ebys. Ebys di colli bob gêm. Taro allan o dair, ond bydd ar y blaen yn ebyn Flint. A Flint wedi colli fan hyn yn ebyn Pen-y-bont ar y penwythnos. A mae Hwlffordd nawr, Evans. Wel, oedd wedi ystyried taro honna. Fe nath yn y pen draw. Dim problem. I Absalom yn y gol. Met ar y blaen o ddwy gol I ddim. Yn erbyn Pontypridd. Oedd yna di eithaf lan yn berffaith I Evans fyna. Just yn disgwyl iddo fe. Fyna, fel o'n i'n gweud. Fel fydde Mark Allen wedi blwyddio. Fyna, neu rwan. Fydde Mark, ti'n gweud mae'n siŵr? Ie, nawr I fi. Ie, Ie, jyst yn edrych ar y ffordd oedd Absalom ti derbyn y bil. Fel fi ddim yn arbenigor o ran golgeidwad, ond os o'n i'n hyffordd o'r golgeidwad, os o'n i'n hapus gyda'r ffordd nath e actually just derbyn y bil mewn gyda ergyd oedd mor wan. Met 2 Pontypridd dim. Elliot Evans gath yr ail. Sam Jones yn gynta. Pontypridd di ennill yn ebyn Aberystwyth ar y penwythnos. Fuddugoliaeth gynta nhw'n uwch yn y Cymru JD, ond colli ma nhw heno lawr y lôn y Met Caerdydd.
A mae Met yn cael tymor da, maen nhw'n mynd i gael tymor da. Sioc oedd y grasfan ang Hynarfon o 5 gol i 1. Cynarfon yn colli unrhyw newydd heno. O 2 gol i 1 ar hyn o bryd. Chi'n gweld y tymor yn dechrau setlo. Y seintiau, Craig Harrison i mewn yna. Dyn nhw'n chwalu neb, ond eto maen nhw'n ennill. Un gym gyfartal, y gym gyntaf yn ebyn y dre newydd. Ers ni, wedi bod yn ennill. Gol i ddim yn ebyn Pen-y-bont. 2 gol i 1 yn ebyn Cey Conor, o bod ar ei hôl hi ar y blaen heno yn Aberystwyth o gol i ddim. Ond mae Hwlffordd edrych yn beryglus, mae Pen-y-bont yn edrych yn beryglus, mae Met yn edrych yn gryf. O ran y Flint, Brandon Diaw, gath y gol, iddyn nhw'n gyfartal yn e-bus. A ni'n sôn am pobl sy'n edrych yn gryf, mae rai chi weid, mae e-bus yn mynd i gael tymor hir. Pontypridd, Aberystwyth. Na'r 3 sy'n taro chi'n gynnar sy'n mynd i gael problemau tymor yma. Bod hi'n gynnar. 5 munud ar hugain i fynd. Fan hyn, Pen-y-bont ar y blaen o 2 gol. I chi gael y 2 yma yn y 6 uchan. Hawdd o ran Pen-y-bont o Hwlffordd. Ben dan y ffordd maen nhw'n chwarae. Joio'r gêm. Joio'r ffordd hefyd. Mae'r 2 tîm moyn chwarae. Moyn cysio cael y bil lawr. Ond yn digon hapus i mynd yn union gyrchol. A fel ni'n gweud, o ran Pen-y-bont, digon o chwaraewyr allweddol. O, wel, os gyda pawb bol, mae yna garfan ryfeddol ma, pan ddaw pawb yn ôl i Ben-y-bont. Os stop, pwy o wir fel rheolwr, chi beth yn cael pawb yn ôl rhywun pryd, mae'n siŵr. A dyma'r gol sydd wedi newid pethau. Rhaid Llanmol Woods, o fel ti wedi sôn gwna, bydd Hwlffordd ddim yn hapus. Just Iori Humphries angen cael y bil allan yn y gyflymach fan'na. Dylan Rees, captain hefyd. Dwi'n ddim yn digon dda. Na amddiffynol, fi'n gwybod bod Woods yn redig ar cyflymder. Na'r unig peth bys ni'n gweud, iddo fe, yw achos bod e'n redig ar cyflymder o fewn y cwrt Cosby, mae'n gwybod unrhyw cyffyrddiad bach mae'n mynd i bod cic o'r smotyn, ond mae dal angen bod bach fwy gadarn, bys ni'n gweud oedd hwnna'n lottery hawdd a wedyn. Wel, sa'n credu oedd Reffel yn gwybod lot amdano fe, ond eto, dwi'n rhoi canmol achos mae fe fyna yn cefnogi, yn rhoi cymorth yn y sefyllfa yna. Mae'n ôl gyda Owen, Reffel, Woods, parhaid o'r symudiad, mae Pen-y-bont. Ddim llawer yn disgwyl am honna yn y canol. Yn gweud yn gynharach, Caerdydd yn colli yn ebyn Luton o gol i ddim. Digon yn digwydd heno. Gemau diri yn y byd PêL-DROED, gan gynnwys Wrexham. Mae nhw'n o blaen o 2 gol i 1 yn ebyn Gateshead. Gateshead lawr i 10 dyn yn y gêm yna. Tows ar y Palmer yn cael y goliau i Wrexham, a ni yn clywed bod Luton di sgorio eto yn erbyn Caerdydd. Caerdydd dim, Luton 2 yw i erbyn hyn. Y Stadiwm Dinas Caerdydd. Yn gynnar yn amlwg, ond fel mae pethau ar un o bryd, Sheffield United yn mynd yn dda, nhw ar y brig, Burnley yn mynd yn dda. Dim sioc falle, clybau sydd wedi bod yn uwch yn y Lloegr yn ddiweddar. Hwlffordd methu manteisio fan yna. Cas newydd yn chwarae yn llws yr EFL. Maen nhw'n mwynhau y cwpanau yma. Maen nhw'n mwynhau'r cwpanau, mwyn ar gyngred ar y degau. Dim problem i'r golgeidwad sydd allan. Yn diddorol gweld gymaint o chwaraewyr gynt uwch yn yr Cymru yn y tîm gyda Casnewydd. Will Evans sydd dechrau heno, Bowen yng nghanol y cae hefyd. Farquharson yng nghanol yr ymddiffyn. Wait ar y fainc yma fynd allan y gyngred. Felly mae'n sy'n wych gweld chwaraewyr ma'n cael cyfle. Ryan Reynolds yn lledu'r chwarae, gwrs sydd wedi dod o Gaerdydd mewn i'r gyngrair. Mae'n hefyd yn agos y safon, y gyngrair yma, mae'n wedi datblygu achos mae gymaint o chwaraewyr nawr yn dod i ennill profiad o'r clybiau fel yna, neu yn cael, fel ni gweld fel Will Evans, yn cael y symudiad. Sy'n hyfryd i weld, James Waite sy'n hyfryd i weld. Hwlffordd Royal Hanner, gwaith i wneud i Hwlffordd fan hyn, Jordan Davies. Prif sgoriwr tymor yma. Nath ei ddau gael y bel ar draws. Mae Pen-y-bont yn barod amdani. Di'n agosaeth yr 20 munud ola yma nawr. 20 munud mawr i Hwlffordd os allan nhw gael rhywbeth fan hyn. Dwi'n record nhw ddim yn wych yn ebyn Pen-y-bont yn gyffredinol. Ond chi fynd yn ôl i 2017. Trwydd nhw ennill fan hyn yng Nghyngrair y De. Mae yn anodd asesu achos mae clybiau wedi bod mewn gwahanol cyngreiriau ar y degau gwahanol, ond esgyn yn ôl i uwch Cyngor Cymru, ddim wedi gallu ennill yn erbyn Pen-y-bont.
Hwlffordd yn ceisio newid hynny. Bydd y gêm gyfartal nid y tro ar hyn o bryd. Digon yn ôl, Humphreys, yr eilydd ifanc. Wrth y gol geidwad allan yn bell, mae'n fler. Digon y chwaraewyr Hwlffordd yno, neb yn gallu manteisio ac yn gafel ar y bel yn awr de. Os na wrth ymosodiad. Wood eto yn ceisio creu Ryffel yn y canol. Cys y glas yn bloeddio amdani, Ryffel yn mynd i hun. Oedd na opsiynau eraill yno, Miles Davies yn lledu'r chwarae. Kane Owen. At Wood. Ar ein ar yr un donfedd. Ar yr un asgell, ar yr un donfedd. Hwlffordd yn gwneud digon am y tro, Whitmore. Wel, am unwaith, wedi colli meddiant. Eith i'r holl ffordd drwodd. Wel, popeth yn digwydd. Ref o fanna, bach yn hunanol i fi. Ond dyma'r cyfle. Oedd na gyrff fan hyn. O, mae Absalom yn ei camgymeriad, ond wedyn Jeffries a Rhys fe. Jenkins a Rhys jyst yn cael mewn ffordd ei hun. Jyst angen cyfathrebu'r fanna, ond falle y ddau yn gweld gol gyda neb ynddo fe, jyst falle yn gweld enw nhw ar y score sheet yn barod heb cyfathrebu. Ryffel eto dal i fynd, mae wedi creu argraff, fel oedd Jenkins ar lawr fan yna, ond Ryffel ddim wedi gallu manteisio ar y sefyllfa, mae'n dosbarth pawb, ond mae Pen-y-bont wedi manteisio ar y sefyllfa, mae'n 2-1 nawr. A dyna'r treffoint, Ryan Reynolds sy'n hawlio i, fe sy'n dathlu. Y crysau glas yn wen o glist i glist. Oedd hi'n fler, ond yw Pen-y-bont ddim yn poeni am hynny. Reynolds yn ei chalu. A'i gol gynta i Pen-y-bont hefyd. Y cyfan yn deillio fan hyn ar Ryffel. Ie, Ryffel yn redig y sgelloedd yn dda. A wedi gallu gweld fanna, mae Reynolds yn cyfnogi ond y gwiriad oddi ar Rhys a Brwsys fi'n credu, a mae fe just yn twyllo, a mae'r hediad yna'n twyllo Zach Jones. Ie, dyma hi eto, a Brwsys ar gol geidwad. Colli golwg arni, Reynolds o'i gol gyntaf i Pen-y-bont. 2 gol i 1, llai na 20 munud i fynd. O, mae rhan 2 waith nawr. Mae Hwlffordd wedi cael cyfle eiraidd, a wedyn o fewn beth 15 eiliad, maen nhw'n ildio. A falle just bach yn rhy naif yn y ffordd maen nhw'n falle bach gormod o chwaraewyr yn mynd i ymuno mewn. Ond pach 1 gol lawr, 2 gol lawr, 2 gol lawr. Mae angen cael y chwaraewyr, mwy o chwaraewyr a niferoedd yn ymuno mewn, ond maen ni ar fi'n canmol nhw am y cyfle cyn, 2 munud cyn, am pa mor dda oedd y chwaraewyr wedi cyrraedd nôl yn gyflym a mewn niferoedd i helpu amddiffyn, ond fyna chi'n gallu gweld jyst bach rhy hwyr yn dod nôl. Fi'n gwybod yn amlwg mae'r gwiriad ddim wedi helpu fyna, ond mae rhaid nhw dysgu'r camgymeriadau yna bod yn fwy wyliadwrus. Mae nhw'n agored dros ben pa ma Pen-y-bont yn gwrthymosod. Mae hynny wedi bod yn glir yn yr ail hanner yma. Mae Pen-y-bont yn synhwyro treffoint fan hyn. Wel, mae Flint i taro nôl, Ebers yn mynd ar y blaen. Simmons sydd wedi sgorio eto, o Cera Simmons. Hwn yn creu argraff ers cyrraedd y gyngrair. Ddim ymheth am hynny. Bydd y Flint wrth i bodd. Gyda'r gŵr newydd yma, o Cera Simmons. Yn sgorio yn y 2 gêm gynta. Nath e ddim sgorio yn hyn yn ebyn Pen-y-bont. Ond i taro nôl heno. 2 mewn 4. Yr gol geidwad ar lawr. Cyn y gol na, o'n i ar fi'n gofyn cwestiwn. Ni'n sôn am y 2 dîm yma. A dyma Alex Pennock, mab Tony Pennock. Felly yw'r mab yn dod mlaen yn erbyn y tad. Fydd dipyn o ddigwyddiad yn y gyngred. Y cwestiwn yw'r fi'n holi oedd, bod ni'n canmol y 2 dîm, falle welwn ni'n y 6 ucha, yw'r 2 falle yn gobeithio cryfhau o ran y gol geidwed. Dyn nhw'n di argyhoeddi heno y gwir yn y gol. Mae'n wedi bod mwy nag un ddigwyddiad heddiw i fi o ran Absalom ty beth. Yn ywedig yn yr awyr, mae wedi dod allan cwpl o weithiau'n wyllt a fel o'n i'n gweld fyna y cyfle oedd mewn, fi ddim yn gwybod ble oedd a beth oedd e'n meddwl, oedd ddim yn agos i'r bel ac oedd e'n lwcus iawn gyda diffyg cyfathrebiad wedyn rhwng
Lee Jenkins a Dylan Rees, achos Dylan nhw wedi sgorio. Ond mae dau pêl uniongyrchol hir ganddo fe i helpu i creu gol. Hefyd, mae'n amlwg yn dda iawn fel shot stopper. Ond os byswn ni yn personol Rhys Griffiths, byswn ni'n bach yn nerfus pob tro mae'r bêl yn dod mewn i'r cosbi yn yr awyr. Well, Ashley Morris di mynd, a maen nhw wedi rwyddo o Jenkins nawr dan bwysau. Pawb dan bwysau ar hyn o bryd. Maen nhw'n ifanc yn y cefna. Felly mae'r pwysau'n teimlo ar hyn o bryd. Ond Absalom yn newydd haf yma. Mae Pennock yn newydd haf yma. Ar ôl i Ashley Morris ar ôl Pen-y-bont. Zach Jones yn ifanc yn y gol i Hwlffordd. Lewis Brass. Ddim ar gyfil y garfan heno. Pas hyfryd at Whitmore. Si Bobman. Ar rasgell dde. Erbyn hyn, Whitmore. Ond y dyranu honna mewn i'r cwrt. Syth at Jenkins. Little yn gryf. Mae hwn yn brofiadol. Mark Little. Rhys Griffiths wrth i fodd gyda fe. Yn problemau nawr achos mae Fawrth. Pas hyfryd gan Fawrth. Os na ffordd yn ôl mewn i'r gêm. Wilson. Oedd ar cyfle. Hanner cyfle i fod yn deg dy Wilson. Ie, ond rediad da gan Wilson i redeg ar draws y llun y Llanddyrffan, ond ni'n gweld fan hyn. Ond mae rhaid i Kane Owen dilyn fan'na. Chos neb all yn agos. So, naill ai mae angen cyfathrebu i Bog, ond mae safle corff ddim yn digon dda. Neu mae rhaid i Kane Owen dilyn redeg. Pas well o flaen Jack Wilson fan'na, bys fe'n bendant wedi bod mewn gyda ergydd yn haws. Quarter awr i fynd. Eiliadau pwysig. Wel, o ran y ddau dîm, ond os yw Hwlffordd eisiau cael rhywbeth o'r gêm yma. Mae amser yn bryn. Pen-y-bont yn cyrio unwaith eto. Pawb yn ôl, cofiwch. Abruzesi i Hwlffordd. Pawb yn hanner Pen-y-bont o'r cae. Ble mae'n glanio. Dyna sy'n poeni Hwlffordd. Rhys Griffiths yn poeni am ei chwaraewyr. Davies yn croesi. Chwip o groesiad hefyd. Pen-y-bont yn gwneud digon. Borj. Dyma ble mae'n Borj mor dda yn y sefyllfaoedd yma. Yr un peth i Daniel Jeffries hefyd, maen nhw mor ddawol yn yr awyr. Ddewr hapus i benio unrhyw beth. Jamie Veal ar gic gornel. Pen-y-bont eto. Taflu popeth. Woods ar cyffyrddiad bach man. Whitmore. Woods wedi parhau da'i rediad. Mae Whitmore yn fodlon rhedeg drwy'r nos, fel ni wedi gweld. Heibio i Evans hefyd. Herio Humphreys. Ond Evans yn ôl. Dyfal barhad. Ddim yn clirio yn hyderus. A Evans at Reynolds. Sgoriwr y drydedd. O, yna'n dipyn o bas gan Reynolds at Owen. Ni'n troed chwith at y llall. Pa mor hyderus ydy Pen-y-bont yn edrych nawr. Just popeth yn dod o ddianon dda iawn. Reynolds i sgorio gyda'i droed dde, a wedyn yn gwneud pas 40 llath. Mor cyfforddus o'r ei droed chwith pas hyfryd fan hyn. A fi'n mynd i ail adrodd, mae'n rhywbeth fi Gwenan, rhaid i sydd ddim yma. Rhys Cavanagh wedi gorfod gadael y cae. Harling, MacDonald, Clutton, Ashley Evans, Georgievski, Sam Snaith wedi wahardd. Mae'n chi 6, o bosib 7 os chi'n cynnwys Cavanagh. Allwn ni cynnwys Cavanagh, wedi gorfod gadael y cae. 7, bydde siwr o fod yn dechrau tymor diwetha, i Pen-y-bont, ddim yma. A i Rhys Griffiths, mae yna'n problem. Bys fe mor hapus i gael hefyd. A mae fe nawr yn gwybod bod mae'r chwaraewyr yna sy'n mor profiadol, mor dda iawn, ond mae rhaid nhw rili brwydro nawr i ennill y crys nôl, achos mae'r chwaraewyr sy'n ar y cae ar hyn o bryd. Cael nhw nôl yw'r broblem. Mae'n dau ddim yn met. Sam Jones wedi cael ei ail o'r noson. Tymor da. Sam Jones yn parhau. Tymor da. Met yn parhau. Fi'n gweud, o'n i'n petruso braidd, achos mae yn ddechrau dau tymor y Met. A wedyn ni gollon nhw o 5 gol 1 yng Nghaernarfon. Eilyddio i'r tîm cartre. Tom Tweedy ddath mewn i'r tîm heno yn lle Rhys Griffiths. Y rheolwr yn camu i'r fainc. A Luke Sylvester sy'n dod ymlaen. Profiad i rai o'r chwaraewyr ifanc yma yng Ngharfan Pen-y-bont. Mae yna newidiadau tymor yma ran y rheol eilyddio gyda llaw 5 eilydd. Ond mae rhaid i'r rhai nhw fod yn rai ifanc o'r academi. Datblygiad sy'n cael ei groesawu. Ond Sylvester
O, fel blaenwyr hefyd ifanc fel yna. Pwy sy'n well i dysgu o ran Rhys Griffiths, y symudiadau, jyst y gwybodaeth yna ar ble i fod, pryd i fod, amseru'r symudiad. Siw bod nhw wrth i fod. O, maen nhw mor hyderus fel Gwennan yn sôn. Pawb eisiau'r bêl ar hyn o bryd. Dim syndod, ar y blaen o 2, gol i 1. Ac ar y blaen yn erbyn tîm, o ddim wedi colli hyd yn hyn, tymor yma, Hwlffordd. Edrych fel bod y rhediad na'n dod i ben, a mae'n ymddangos, mae dim ond un tîm bydd ddim wedi colli erbyn diwedd y nos. Woods, maen nhw'n mwynhau hunain, maen nhw'n cywio yn y canol, Jones allan. A pwy fydd y tîm, yr unig tîm sydd ddim wedi colli? Y Seintiau Newydd. Dwi'n yn sioc na gwe. Er gol i ddim yn wir yn y bryd yn Aberystwyth, chi beth yn gwybod. Davies. Nawr de, i Hwlffordd, Jordan Davies, Bosch yn ei wylio. Wel, mae'r Hwlffordd wedi newid siap nhw ers 10 munud, 15 munud. 4 yn y cefn, 4-3-3. Ond mae dal digon o bylchau ar gael nawr i Pen-y-bont. Mae rhaid nhw'n mynd amdani. Yn amlwg 3 gol i 1 lawr. Mae angen nhw newid rhywbeth, cael mwy o niferoedd yn uwchlan y cae, ond o'r sefyllfad fel hwn, rhaid nhw bod yn ofalus achos mae Pen-y-bont mor gryf, mor gyflym ar y gwrth ymosod. Dim gymaint o hynny o amser ar ben. Dwi'n siŵr sy'n chreu'r Hwlffordd yn hwyro hynny. Dyn nhw'n rhethro. Ond, ble mae'n glanio? Pwy sy'n poeni? Sy'n mysio rhethro? Os chi'n creu cyfle, ond cic gol fydd i eto. Maen nhw wedi cael cyfleoedd heno. Wedyn maen nhw, a mae'r tafliad hir yma gan Wilson yn creu problemau. Mae'n fel cic corner ychwanegol, ond just y beth ddim yn bowtio'n gywir iddyn nhw, ond... Ond fe darodd i Little. Mae'n edrych fel mae'n cic gornel dyle honna fod. Mark Little yn gwenu. Mae fe di amddiffyn yn dda. Just mewn sefyllfaoedd un yn erbyn un, mor profiadol. Chi'n gallu gweld pan mae fe di chwarae dros... Wel, chi'n gweld i glybio fe, Yeovil, y 2 glwb ymryste, City a Rovers. Oedd i'n bod gyda Bolton. Ond dwi'n cael ffeder erbyn hyn, ond profiadol iawn. Rhys Abruzesi sydd yn gadael. Mae Dan James ar y cae. Dim hwnna, ond. Gŵr arall lleol, 17 yw'r gŵr yma, Dan James. A dyma sy'n braf gweld gyda datblygiadau ran yr eilyddio. Chwaraewyr ifanc yn lleol o'r Academy yn dod i'r cae yn uwch gyngor Cymru. Maen nhw'n colli 2 gol 1, dwi'n dweud. Ond os nag yw'r gyngor yma'n gallu datblygu talent lleol, ifanc. Ond mewn ffordd, dyma'r sefyllfa gorau i rywun fel Dan James dod arno, achos dim pwysau arno fe. A fel chwaraewyr ifanc, ti just moyn plesio. A fydd e wedyn gyda... So dim ofn i ceisio pethau, cymryd chwaraewyr ymlaen. Ie, maen nhw'n colli, ond dim bai Dan James yw hynny. Felly, bydd fawr o Gwennan yn gweud, dim pwysau arno fe. Oedd hwnna dim yn allan, os bosib. Fi gwybod beth sy'n caru Dan James arall, chwarae i Gymru, ond fi ddim yn siŵr fydda ti cyn hir os mae fe'n ymuno gyda Tottenham Hotspur fel mae'r sôn. Mae'n Hara James di'n seto fi, Gwennan. Felly, nawr ni'n gweud llawer. Llongyfarchiadau. Gallai fod yn wythnos fawr i'n Hara James hefyd. Ie, gobeithio, os bod ni'n chwarae nos Wener yn erbyn Groeg, wedyn dydd Mawrth nesaf yn erbyn Slovenia gatre yn Stadiwm Dinas Caerdydd fydd hi'n ennill Canfyd Capi, a mae ond yn 28 sydd yn gweud y cyfan am safon hi. Fi yn teimlo fel bod hi lot yn henach na hwnna. Oedd hi o gwmpas pan o'n i'n chwarae, ac oedd hwnna amser hir yn ôl nawr. Ie, wythnos fawr i dîm Merched Cymru hefyd. Sylw ar sgorio Abertawe yn ebyn Met Caerdydd, y Merched yn cwrdd yn y stadiwm, fel fi wedi gweud, ddim yn offer enw. Ond fe, stadiwmswansea.com yw'r enw swyddogol. Pwy ydw i? I sôn, sim ots beth yw enw'r stadiwm, mae'r ffaith bod y gêm yn cael ei chynnal na yn wych, a bydd ein camerau ni yno, byddai a Gwennan yno hefyd. Llawn di Sul. Edrych lan yn fawr at honna. Edrych lan yn fawr at honna, mae wedi bod yn gêm dda hefyd. Ond yw un gêm sydd ar ben o ran Hwlffordd a Pen-y-bont. Ben a sgwyddau. Dwi'n gwybod, Little dan bwysau, nath e ddigon. Oedd angen y profiad ar Little fan yna. Mael Davies yn cwblhau'r symudiad, ond o dan bwysau. Ioan Evans yn syth mewn. Dwi'n credu bydd yr eilydd yn rhy ddiolchgar am y bas na gan Mael Davies. Wel, os fi'n onest, o ran sefyllfa, ti'n gallu gweld y gwahaniaeth
fydd e'n teimlo bach yn nerfus o ran y gwahaniaeth yn y safon ar chwarae lefel yma. Achos unwaith nath Little ennill y bêl, nath e draw, nath e jyst ddim wneud unrhyw fath o symudiad iddo fe, a dyna pam oedd Little yn stryglo. Pêl yn mynd i Miles Davies angen rhyw fath o gymorth, ac oedd e ddim cweit yn barod am fe. Eisiau gwahaniaeth o chwarae ar lefel ieuenctid i chwarae lefel hun, mae'r gêm gymaint yn gyflymach ac yn fwy gorfforol. 5 munud ar ôl. Hwlffordd drwy'r capten Dylan Rees, so maen nhw wedi colli'r meddiant. Woods yn herio Humphreys. Mae Wood i achosi problemau trwy'r nos. Raffel yn cyrraedd. Woods am fynd i hun! Syth at y gol geidwad. Zach Jones. Ond eto, cipolwg o be mae'r gŵr yma yn ei gynnig. Nathan Woods. Mor anodd i amddiffyn erbyn e, ond Humphreys yn y lle gyntaf. Oedd e'n ansicr, ath e i'r bêl, wedyn ath e oedi, a ti'n methu wneud yna'n erbyn chwaraewr fel Wood, a roi'r cyfle iddo fe redig at chi. Bant nhw eto, Kane Owen, maen nhw'n cywio am hon. A'r eilydd, Sylvester. Ddim yn argyhoeddi. Gall wedi cymryd hanner cyffyrddiad fyna Sylvester, ond mae'n anodd pan mae'r bêl yn dod jyst ar uchder tua'r pen glin, mae'n anodd. Dwi'n newid sylweddoli bod Sylvester i ddod ymlaen i lle Tweedy hefyd, ond rhai pobl oedd yn gwylio cartoons blynyddoedd yn ôl, mae hwnna'n golygu rhywbeth. Dim cweit. Sylvester y gath y Tweety Fire a da beth, na i stopio. O'n i'n meddwl bod yn ddoniol. Ti'n mynd i yn dangos. Fi'n teimlo yna. Alla dwi'n plant iddi fi dod yma. Alla weld i gwyneb nhw gyda dad joke arall. Sal. Sy'n bydd yn Sal yn Pen-y-bont no? Na tymor yma. Chwarae teg. Yr unig golled yn y Seintiau Newydd o gol i ddim a'r gol yn cael ei sgorio yn yr amser oedd y dyfarnwr wedi ychwanegu am anafiadau ar ddiwedd y gêm. 91 o funudau. Maen nhw wedi ennill fan hyn yn erbyn y Bala. Maen nhw wedi ennill fan hyn yn erbyn y Flint. So maen nhw'n ddangos bod nhw'r fi'n ennill hefyd yn erbyn Hwlffordd. Un colled a honna yn y Seintiau. Rhediad campus gan Davies i Hwlffordd. Ond eto, Chris Glas sydd yn y gyntaf. Ie, maen nhw'n drefnus iawn yn y cefn Pen-y-bont nag nhw. Yn ywedig mewn sefyllfa fel hwn, ble maen nhw'n gwybod gallu dod o'r chwaraewyr nôl i amddiffyn y sgwrs i gyda nhw, a mae Jeffries a Borgs i hen arfer, maen nhw'n gofod ei gilydd, partneriaeth dda iawn. Be ni'n gweld hefyd yw ni'n cael atgoffa o fam o dda yw Pen-y-bont. Nawn ni aros i weld beth ddaw fan hyn i Hwlffordd yn gallu cael gol arall, a mae Humphreys wedi taro yr eilydd ifant. Wedi bod dan bwysau yn amddiffynol, ond mae Iori Humphreys wedi sgorio i Hwlffordd. Os na ffordd yn ôl, gwedwch. Munud yn weddill. Mae gobeith. Fydd na 5 munud olaf. Cyffroes iawn i ddilyn. Mae'r tafliadau yma gan Jack Wilson ti achosi problemau trwy gydol y nos, a jyst yn rhy hawdd. Ti'n methu ffordd i gadw y bêl bwntio fel yna. Credu bod Borg yn ceisio cael ei ben arno fe. Mae fe fel arfer yn chwarae teg. Ond am unwaith yn cam amseru'r peniad, a wedyn chwarae teg i Humphreys yn ffordd. Oedd e wedi ymateb yn dda, troi gorff yn gyflym. Sicrhau bod e'n rhoi corff rhwng fe a Kane Owen ac yn gorff yn hyn. Reit te, mae ni newid pethau. Dwi fynd i fynd. Dyma ble fydd Rhys Griffiths a Pen-y-bont moyn gweld y bêl nawr yn y hanner yma, bell i ffwrdd o gol i hun, a sut maen nhw'n gallu reoli'r gêm nawr. Oedd yn edrych yn nerfus, ond falle bod yn sydyn, mae yna gyffro yn Tony Pennock. Mae'n synhwyro bod ei dîm yn gallu llusgo un yn ôl mewn i'r gêm yma, Raffel. Os mae'n cadw'r meddiant, oedd y syniad o'ch yn gweithio. Beth o'n i'n hoffi, oedd Pennock fyna yn gweiddi ar blaenwyr fe i aros yn uwch lan y cae, paid mynd nôl i amddiffyn, achos mae nawr yn ei tynnu chwaraewyr Pen-y-bont lan gyda nhw hefyd. Cadw nhw lawr sy'n sicrhau wedyn dim llwyth o opsiynau gyda Pen-y-bont i taro wrth ceisio cadw'r bêl lan y cae. Miles Davies yn codi yn uwch na Fawrth. Jenkins ymlaen, Davies eto i Pen-y-bont, Whitmore ymlaen at Raffel, ond Jenkins yn cystadleuol. Miles Davies at Woods.
Dyma mae Pen-y-bont eisiau gweld. Y bêl gyda Woods. A Woods yn mynd am y cornel. Iori Humphries sy'n herio Woods. Fel un mai ar hyn o bryd heno, uwch gyngred Cymru, JD, mae'n 2-1 i Flint nawr, a Ebus ar y blaen yn y gêm yna. Chwarae peder, colli peder, fydd record Ebus. Cei Conna ar y blaen yn ebyn Bala, tair i Met yn ebyn Pont y Prydd. Tair i ddwy fan hyn, wrth gwrs. Ar dre newydd, dal ar y blaen o 2-1 yn erbyn Ebus. Diddorol, digon yn digwydd. Caerdydd yn cael gol yn ôl ebyn Luton hefyd. Luton ar y blaen o 2-1. Dre newydd Cynarfon, mae'n ddrwg dy fi. Mae'n sgor uwch gyngor Lloegr werth nodi. Southampton 2, Chelsea 1. Diddorol. Ni mewn i'r funud ola yn y gêm yna hefyd. Ar un i'r sefyllfa fan hyn. 3 munud i fynd, 3 munud i Hwlffordd geisio taro'r drydedd. A cipio pwynt fan hyn. Pwynt anesgoel. A mae Pen-y-bont yn y lleoliad perffaith, byddwn ni'n tybio ar hyn o bryd Gwenan. Ie, o'n i'n sôn am sut i reoli'r gêm, a dyma beth yw e, jyst bwyta mewn i'r cloc, mewn ardal o'r cae, mor bell i ffwrdd o ble mae Hwlffordd moyn bod. Bant nhw eto, Whitmore, yn brysur nawr de. Zach Jones, ceisio rhithro pethau. Ond Raffel yn ceisio i stopio fe. Evans i Hwlffordd, ond yn hwyr gan Raffel, maen nhw'n chwarae ymlaen. Fawrth i Hwlffordd. Ond yno, yn angen bod yno hefyd. Pen-y-bont sy'n gwneud digon. Yn ôl Dawi. Jenkins i Hwlffordd. 2 funud i fynd. Dwi'n anghofio holi pwy fydd y ser yn y gêm i Gwenan Harris. Gewn ni weld nawr pan gewn ni eiliad. Symudiad da eto gan Pen-y-bont. Mae yna chwiban yno. Mae yna man feoli. Felly, pwy sy'n heiddi'r wobr heno, Gwenan? Oedd mae cwbl o chwaraewyr wedi bod wedi syrenu, sy'n gweud rhywun fel Nathan Wood wedi bod yn arbennig o dda. Oni fi, Kai Whitmore, mae wedi bod pob man yn amddiffynol, gosod y tôn, gosod y safon o ran y cyflymder y dwysedd, a wedi mae ymuno mewn yn ymysodol pob tro a creu llwyth o broblemau. Ewe, mynd i fod ar y tîm buddigol, dyna'r cwestiwn. Gewn ni'r ateb yn y funud nesaf, mae Hwlffordd yn parhau i bwyso. Kane Owen, oedd honna ddim fod mynd ar draws y gol. Little yn cael ei ben iddi. Ond y bwysau nawr a Whitmore ar y gair yn tawelu pethau, ond eto colli'r meddiant i raddau. Mae ddwy ddim yn seintiau newydd nawr. 3 pwynt iddyn nhw. Hwlffordd eto, Jenkins ar draws y gol. Dal yno i'r ymwelwyr. Pen-y-bont sy'n gwneud digon, Sylvester yn clyrio, a nawr mae yna broblemau. Mae Woods yn glir, 1 yn erbyn 1. Woods yn erbyn y gol geidwad. Woods ar bediad gan Jones. Bydde honna wedi gorffen ni, oedd Whitmore yn opsiwn hefyd. Yna ddryswch yng nghanol y cae hefyd yn dilyn y symudiad yna. Ie, a ti'n gwybod pam nath refo redeg reit ar draws, fi'n credu taw Ioan Evans oedd nôl yn amddiffyn fe ddechreu'r olaf. Oedd hwnna bendant yn cic rhydd. Nath e just blocio fe off yn gyfer gwbl. So wedyn oedd yn amlwg Wood gyda neb yn agos iddo fe. Ond i'n meddwl, oedd e di actually... Gallai fe di mynd bellach ymlaen Wood. Ond arbediad da chwarae teg gan Zach Jones lawr i ochr chwith. Wel, yn y seintiau, Declan McManus gath i ail gol nhw, 2 ddim yn Aberystwyth. Ni yn yr eiliadau ola fan hyn, Pen-y-bont ar y blaen. O 2 gol i 2, ond drychwch ar hyn, gystaffu amser mae Whitmore a Miles Davies. Cei Conna di ennill yn erbyn y bala. Cyflwyniad mawr iawn i dîm Neil Gibson. Os amser gan Hwlffordd fan hyn. Mae hynny i fyny y dyfarnwr, a mae'r amser ar ben. Y chwiban ola, y gêm ar ben. 3 pwynt i dîm Rhys Griffiths. 3 pwynt arall. A'r tymor i dechrau yn wych i Pen-y-bont. Tîm y gŵr yma. Cavanagh gath y gyntaf, Fawrth yn taro nôl i Hwlffordd bron yn syth. Hyn i gyd ar ddechrau'r hanner cyntaf. Wedyn Raffel ar ddechrau'r ail hanner. A Ryan Reynolds yn neud 2-1. Cyn i Iori Humphries daro eto yn neud 2-2. Noson gyffroes Gwenan, ond 3 pwynt mawr arall pwysig i Pen-y-bont. Ie, perfformiad da gan enwedig Pen-y-bont yn yr ail hanner yna sut i reoli'r gêm. Ond gêm cyffroes iawn a nes i rili mwynhau gweld y ddau tîm yn mynd
mynd amdani, a fi'n credu mae hwnna'n argoelion dda ar gyfer gweddill y tymor, yn wedig i Pen-y-bont gyda gymaint o chwaraewyr allweddol i ddod nôl mewn i cryfhau'r carfan hefyd. Tony Pennick yn cael gair gyda Bryn Malcolm Jones. Yn cwestiwn i ambell i benderfyniad. Maen nhw wedi colli am y tro cyntaf tymor yma. Ysgwyd i Ben. A tîm Rhys Griffiths, chwarae peder, ennill tair. Yr unig golled yng nghartre'r pencampwyr Seintiau Newydd. A'r tymor di dechrau mewn steil i Pen-y-bont. Noson dda fan hyn. Diolch am eich cwmni. Gem fyw arall i ddod nos Wener o Gaernarfon. Caernarfon yn cwrdd ag Ebys. Ond Pen-y-bont sy'n dathlu heno. Wrth o'i Gwenan, nos da i chi.